Rebbi mačči. A Rebbi, Rebbi. Salut Bahia. Azul. Ça va? Ça va, i keččini? Ça va. A yemma, yemma. Dimanche. Duniɣ-d kan bac kan iniɣ dimanche, akken s-qqaren akka. Nsawal i tikkelt, nehder, nqeṣṣer bien, nehder ɣef kullec. Après, tceggeɛ-iyi-d message-nni-k. Il y aura des difficultés, désolé, nniɣ-as, bon, rriɣ-as message, nniɣ-as, je respecte ton choix, c'est bon. Anda telliḍ keččini? Anda tzedɣeḍ ɛni? Clermont-Ferrand. Clermont-Ferrand? Yebɛed Paris ɛni? Yebɛed, aql-i deg lmilyu n Fransa. Bonsoir. Salut Bahia. Salut Bahia. Ça va, alhamdoulilah, et toi? Labas, j'en profite qu'il y ait personne. J'en profite qu'il y ait personne. Il y a mon fils derrière. Ah. Alors, hier, je ne sais pas si tu as bien compris ma question. Oui, vas-y. Par rapport au mariage, s'il y a des hommes en Algérie qui sont intéressés par le mariage et qui veulent rester là-bas, pas venir. Repartir au bled. Parce que moi, je veux rentrer en France, voilà, au bled. Avec 52 ans déjà, ben, je vais rentrer un jour, Inch'Allah. Oh non, il y a du monde, ça y est. Ça y est, on n'est plus toute seule. Salut Vanny. Je m'en vais, je m'en vais. Donc, c'était cette question-là que je voulais te poser. Ok, ça marche. Je vais redescendre, s'il te plaît. Merci beaucoup, hein, Lamia. Salut, ma belle. Bisous. Salut. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Azul fell-awen, azul fell-awen. Azul fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen. L'importation. Iziɣ tesɛiḍ l'importation texdeɛt-aɣ. Ayɣer? Merci, tettawiḍ-aɣ-d kul ass lɛid dayen. A kul ass d lɛid. C'est la fête, c'est la fête de Marseille tous les jours. C'est tous les jours la fête. Tous les jours. Ad tt-id-tdum Rebbi, ncallah. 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 Rebbi lferḥ-ik. Avec ta petite. Ncallah, ajmaɛin. Ajmaɛin. Dayen truḥ ar Auchan, teččur-d akadi. Ça y est? Akk les bonbons, neɣ d acu i tḥemmel? Ah, ouais. As-iniɣ, non, non, as-iniɣ pas ça. Non, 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 pas du tout. Ihu, dɣa kečč ma s-yaweḍ kan xaṭi d win i yeɛzizen direct. Non, xaṭi les bonbons. Plutôt les jouets et tout. Yelha, yelha, Allah ibarek, acek-itt. Elle est trop mignonne. Inchallah. Di mačči daɣen lehna-yagi. Akken mačči. Anwa ma mačči? Mačči, mačči. Mačči, mačči. Anwa nekkini? Keččini mačči. Ah, mi d-tufiḍ kan lweqt, mi d-tufiḍ akken acu ara txedmeḍ, ala mi d-tufiḍ ma mačči. Eǧǧ-iyi tranquille. Aya, bɣiɣ ad tmaččiḍ, ur bɣiɣ. Bɣiɣ, ur bɣiɣ. Eǧǧ-iyi kan dagi. Ccɣel n Meṣṭafa, bɣiɣ, ur bɣiɣ. Ass-agi, d ad maččiɣ Meṣṭafa. C'est ma mission du jour. Inchallah. Cih, nekki. Kemmini, lḥaṣul, s way tmaččiḍ kemmini, neɣ sin asaǧi, tmačči. Ça va, tsaǧi? Tehḍeṛ-as, depuis. Wallah, ma hḍeṛ, wallah, j'ai pas eu le temps, franchement, j'ai pas eu le temps. Mais promis. Xedmeɣ-am-d même ma capture d'écran, nas ceggeɛ direct. Nas tuɣal lɛalam. Lweqt-nni. Tusɣa n waḍer di zman-nni, gauche, ssneɣ si ǧǧiɣ. D timɣarin tura dayen. Mačči am zik. Lehna, imagine-toi tmaččiḍ, imagine. Imagine-toi tmaččiḍ. Oui. Imagine-toi tmaččiḍ. Mbeɛd. Nekk ur maččiɣ parce que mačči d kečč i yedimaččin, d taqcict-nni i yedimaččin. Étant donné keččini txedmeḍ nniya, donc je vais essayer de te rematcher. Je pense que c'est la distance. Mbeɛd, je pense que c'est... Nettat ur tezmir ad tbuji si Paris, kečč apparemment tzemreḍ ad tbujiḍ si Clermont-Ferrand, mi d-tenna. Même kini, ur nehdir ara aṭas, ya nehder kan akka le début, ur newwiḍ ara ndiscuta ɣef la distance-agi, ɣef yinna. Mais netta, je pense d annect-agi. Acu i d-tenna lḥaṣul, tenna-yi-d, nekkini, tenna-yi-d incompatibilité géographique. Deg incompatibilité, incompatibilité géographique. Tu es pas le seul. Aïe, aïe, aïe. Bonsoir tout le monde. Salut Massi. Azul a Lamia, ça va, amek tellam? Ça va, keččini? Ça va, ça va, ça roule. Ça roule, ça roule. Très bien. Ça roule. Match, neɣ des matchs. Ah, yid-i d-teqqareḍ, yid-i d-telhiḍ? Keččini, ah. Ala, ur temmačči, ur truḥ ad teddimačči. Ur teqqareḍ ara akk. Azul fell-awen. Tagi, awal ay d-iḍ xaṭi. Merḥba yes-wen, azul fell-awen ar live-nneɣ, live u match mariage. Ma yella tebɣam ad tzewǧem, match mariage berbère. Sérieux, ma yella tmesxir kan, tebɣam ad ternum les contacts ar tilifun-nwen, c'est pas la peine. Ceggɛet, alit-d irgazen, alit-d en guest, tiqcicin, ceggɛemt-iyi-d en privé les annonces avec des photos, ad wen-d-naf lmektub. Lmektub-nwen ad d-yaweḍ ɣur-neɣ. Tura neɣ dans Anem, bonsoir. Salut Loulou, azul fell-ak. Ya yemma Amina teddimačči, ur tmačči, s kan di lgest i teqqar d ayen wagi ur d-yeɛǧib ara. Teṭṭef la décision qbel akk ad twali. Tesla-yas kan ihedder di lgest. Ad teqqar, c'est pas mon style. Nasa ruḥ. Ah bon? Thedder aṭas, neɣ amek? Netta. Azul fell-awen. Netta i iheddren aṭas. Azul, azul. Salut, Muḥend. Ɛeslama Lulu, ɛeslama Muḥend. Amek tettilim? Amek tettilim? Labas, labas. Keččini, labas. Acḥal agi ur d-testeqsaḍ ara fell-aɣ? Wellah labas fell-awen. Ɛla, acḥal ayagi? Aywa. 2 jours, bzaf déjà. Une journée. Ur tfaqeḍ ara même pas belli ur d-nusa ara iḍelli, ma yebɣa Rebbi. Ça va? Allez, si, si, si. Wellah nuda fell-awen. Ah. Situation n waqila tconcrétise, je vais akken ad texdem. Nḥebseɣ. Tenniḍ-d ad ḥebseɣ kra n wussan. Wallah, ẓriɣ, iḍelli nniɣ-as, ça m'a effleuré l'esprit, iḍelli nniɣ-as ad ḥebseɣ. Ah, mais nettat ad tawi le congé, non? Ṣaḥit-id le congé, non? Ah oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ah ouais, mois d'août, c'est sûr, ad awiɣ ssmana neɣ snat. Mais ouais. Ouais. Mukran. Teẓriḍ, depuis, fell-awen, fell-akent. Salut, azul. Ulac lmatch. Oui. Ɛeqleɣ. Nɛam a Lamia. Ah. Ɣileɣ ttɛekkaleɣ. Quand j'étais jeune, quand j'étais jeune. Kan i yellan. Imir-nni d-yekcem lmelon ɣer l'Algérie. Ah. À l'époque des années 90, quoi. Yekcem-d lmelon ɣer l'Algérie. Ils l'ont importé. Rnan-as-d, c'est une page publicitaire akkagi. Xedmen-d lmelon-nni, le melon, le fruit du melon, après ketben-as-d i ukessar. Ini-as le melon, c'est maintenant ou dans un an. D'accord? Ah. Ou dans un an, oui. Kemmini seg lina. Awen-d-naf, awen-d-naf lmektub-nwen tura neɣ, Ah, là, là. Ihi d lmelon. L'importation. Ou dans un an. Fruit de choix. Fruit de choix, ihi. Voilà, tiniḍ belli lmatch tura kan, neɣ wali ara kan la. Voilà, xaṭi. C'est-à-dire, si aujourd'hui ou dans un an, c'est yella, yella. Mačči d lmuckil. Ouais. Problème, l'esprado dagi, mačči lmelon. Acu d nwali tagi, ma tmatch akked, ma teqbel. Ma teqbel a Murad. Le problème, c'est les gazelles. Ouais. Il est parti, le mien. Iruḥ. Allah, Murad, yebɣa ad tmatch uɣal. Ad k-smuččiɣ akk d awal. Nekk i d-igren iman-iw ar dagi. Mais il est toujours là, en fait. Yerna cerḍeɣ. Impossible! Abuḥal! Abuḥal! Ad tt-tafeḍ. Ayɣer ad tt-naf? Ɣer ad d-awḍeḍ, t'inquiète. La Libye ttwali-tt akk d le pays de terrorisme, de les guerres, ttwali-tt akk kiki. Wellah, lukan ur d-ceggɛeɣ un site touristique dagi la Libye, ḥeqq Rebbi ad les Caraïbes. Wellah ma tzemreḍ ad yi-tqenɛeḍ a Muḥend, s la Libye. Rebbi, Rebbi, yiwet n lḥaǧa. Ḥeqq Rebbi lukan ad yi-tiniḍ les Caraïbes, Les Maldives, comment ça tessneḍ kemmini Maldives? Ssineɣ ara, fkiɣ ara les moyens. Ssineɣ ara les moyens ad ruḥeɣ les Maldives. Justement. Céline, Sophia, tout le monde, azul fell-awen, ɛeslama. Ɛeslama-nkent, ɛeslama-nwen. Bon, ben, écoute, Murad, mi tebɣa ad tmatcheḍ, uɣal, ma tebɣa ad tawiḍ la pause, awi la pause. Ma akka i txedmeḍ, next teqcict-nni. Lequel? Mi qqareɣ Lamia, d anwa-t wagi? Dis-moi, c'est qui? Murad, lehna, lehna. Ali da Sofiane, anwa akka lkuzin-agi-nni? Ur sɛiɣ ara lkuzin isem-is Sofiane. Xdem l'invitation d-taliḍ. Voilà, c'est ce que je demandais. Xdem l'invitation d-taliḍ. Lkuzin-agi, sɛiɣ lkuzin. Ay, ay, ay. Peut-être oui, qui est la dernière fois. Qui me dérange la cousine, je... Ad tawiḍ le congé, Murad. Tapotez, partagez le live et yuli après iṣub, ah, ok. Tapotez, Sofiane. Tapotez, partagez. Aql-i xedmeɣ. Ça va, Sofiane? Ameqqran. Allô? J'écoute. Ça va, Lamia-nneɣ? Anwa, anwa, anwa lkuzin? Serreḥ-as i tmacint ad texdem. Serreḥ, d ayen ihi. Anta lǧiha si la famille? Ad zewǧeḍ akk lɣaci, ala lkuzin-im ur tzewǧeḍ ara. Anwa lkuzin? Ur k-id-ɛqileɣ ara. Yakan, tama ufella, tajmaɛt n wadda. Tama ufella, tajmaɛt n wadda, lkuzin-inu. Ay, dɣa, ma as-yani dɣa, impossible akk ad d-afeɣ. Tawaɣit, tawaɣit. Tawaɣit. Allez, l'équipe, tapotez, partagez. Tawaɣit-agi, tawaɣit-agi, tebɣiḍ ad tesruliḍ ɣer twaɣit. Ala, mačči tawaɣit, tawaɣit. Tawaɣit neɣ tawaɣit? Arǧu. Tawaɣit. Wallah, bismillah. Sofiane, mačči d Ḥmed. Non. Ceggɛeɣ-am un message, trépondriḍ-iyi-d. Aha. Ih. Aql-ak deg Uɛeẓẓug. Acu? Deg Uɛeẓẓug i telliḍ, ihi. Aw, seg-i-d message ad walaɣ. Di taddart. Ah, dayen, dayen. Ad tt-neǧǧ kan di sṭer. Ruḥ, ceggeɛ-d message. Wallah, ceggeɛ message ad walaɣ acu i d-yenna. Ruḥ ar privé. Ala, ceggɛeɣ-am-t-id, kcem le profil-nni-inu, ceggɛeɣ-am message, trépondriḍ-iyi-d. Ih, ufiɣ le profil-nni, mačči d le profil-nni, k-qqareɣ ceggeɛ-d message. Wid kan coucou. Atan. Coucou. Atan, atan. Coucou, dagi. Anta coucou? Anta deg-sen? N'importe. N'importe. Salut Lilith. Atan. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Irgazen, non guest. Ah, mačči di les commentaires. A Sofiane, mačči dagi. Anda i? Ad teqqar. Supprimer. Sofiane, suis-moi. Sli-d a Sofiane, tura la petite flèche jaune-agi, tekki fell-as, ceyyeɛ-as un message. Arǧu, anti la d-iheddren tura dagi? La modératrice. Belle, belle. Ah. Ṭbib n leqṣer-agi ad yehder. Brother wala Mia. C'est bon, tu as trouvé. Bien, Mia, ça va. Ça va, très bien. Tufiḍ-d message. Tamezwarut akk ukessar, neɣ? Ih, jaune-nni. Neɣ orange, amek i Belbel. Ana. Belbel. Mačči d message ad taruḍ i Belbel, neɣ Rebbi. Ulac, ulac. Ur ẓriɣ ara, sefhem-iyi-d, anta. Ulac, ulac TikTok. Tura nekk i d-tektibeḍ tura commentaire-nni. Ad k-id-nadiɣ, ahat. À côté, tella la flèche jaune, ad s-tekkiḍ. Ad tecɛel message. Mačči d waki. Ukessar deg l'écran portable-ik, ukessar akk à gauche. Azul a Si Lmuṣṭafa. Ay aḥbibi, nekkni deg At Yanni mazal-aɣ tura, d ahd, sefhem-as a Lamia. Sefhem-as-d a Lamia. Tibratin, bac kan taweḍ ilaq-ak. Ad taliḍ à pied, ulac abrid. À pied tiseddarin. Ok. Nekkni lḥiq ara d usawen, iban lḥal. Aïcha. Ala, la, tiremmanin uɣalent d tixuxtin tura. Azul fell-awen, azul a tudert n tafat. Mazal quand même, mazal quand même. Azul fell-awen akk. Bien sûr. Azul a tassa. Bon, Lamia, c'est juste pour vous dire un petit coucou, azul fell-awen. Merci à Sofiane, mais j'aimerais bien que tu gardes un message. Eh, Sofiane. Lamia. Tu es ma sœur. Monsieur Sofiane, merci beaucoup pour ta visite. C'est toi ça ? Non, c'est pas toi. Neɣ tuɣal d taqinsa. Ay, tameṭṭut ass-agi, mission ay d-afeɣ tameṭṭut. Tiqcicin. Mi d ass-agi wis lǧanaza, tafeḍ tameṭṭut. Ah, neɣ n lǧanaza, Rebbi, Rebbi. Tiniḍ-iyi-d tameɣra, non? Azekka tameɣra, ass-agi yesawlen-aneɣ-d lǧanaza. D ɛemmi-s n tmeṭṭut n gma, d mmi-s xal-s n yemma akked baba. Acu tebɣiḍ a mmi? Acu ad s-tiniḍ? Yerḥem Rebbi, Rebbi yeǧǧa-am-d lbaraka. Acu? Iruḥ ur tmurt ḥaca lǧanaza ar tayeḍ. Si lǧanaza ar tayeḍ. Ha? Sufyan, tṣubbeḍ ur k-id-ufiɣ ara. C'est l'ange de la mort. Zewǧet i dadda-s. Zewǧet, qerḥi. Ak ixebbac. Amar, AMR. Elle est dans guest. Elle est dans guest. Je prends pas les annonces en privé. Elle est dans guest. Merci, Lili. Fell-as yeɛfu Rebbi, 98 ans d ayen kan. Ṣar leɛyub aya. Eh, voilà, imi d tamɣart ihi, d amɣar ihi dayen. Yerḥem Rebbi, yerḥem Rebbi, amkan-is di lǧennet, ncallah. Ati. Ah, ati. Safi, ur testufaḍ ara a Mustafa tameddit-agi. Stufa, stufa. Ur testufaḍ ara tis 9. Wa yufa, wa yestufa, wa yufa, wa yestufa, wa yerwa tilufa. Décidé ad k-matchiɣ ass-agi, tiqcicin. Tigni voilà, matchit akked Mustafa. Ceggɛemt-iyi-d message. Voilà, voilà. Nɛam, tigi akk yebɣan ad matchint akked yal abonné. Tidak yebɣan ad matchint akked Mustafa. Azul a Dda Rrbeḥ, azul. Amek yettili Dda Rrbeḥ? Wali anta teglaq. Mustafa, ihi yella zzwaǧ ass-a. Bonne nuit, Mohamed. Déjà truḥeḍ. Amek a sidi, ça va, tebɣiḍ ad tlikidiḍ direct? Une journée vraiment trop chargée. La journée chargée. Trop chargée. Chargée. Ouais, ouais. Alors, c'est que d azɣal. Amek tettlawi? Tura la combinaison. La combinaison, Maman. Donc, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, Inchallah, inchallah. Repose-toi bien. Merci, Salut. Ciao. Eh, j'arrive pas à trouver la recherche qui dit. Aḥti neẓra belli tessirideḍ la vaisselle dayen tura. Marseille, neẓra kul sebɛa bṣenɛa, neẓra. Smaḥ, smaḥ. Ah bah c'est bon, ufiɣ-k-id a Sofiane. Ulac ṣṣut a Mustafa, tesɛiḍ ara ṣṣut, a? Niɣ d nekk ur yesɛin ara ṣṣut. J'entends plus personne. Qu'est-ce qui se passe? Belbel, hedṛet kan. Pourquoi y a pas, pourquoi ulac aṭas, D acu? Super live grave. Ɛeslama-s i Tudert d leḥmala. Tapoter, partager l'équipe. Live, matching, mariage. Republier mieux que partager, hein. Oui. Je vais publier en story. Je sais pas si je l'ai fait ou pas. Non, mais avant, il y a les gars. Djilali, c'est qui ta chérie? Bonsoir à la chérie Djilali, mais c'est qui? Tu dois nous dire, anta. Azul a Sliman-nwen. Aql-iken concentrés, ah, ass-agi-nni atan. Salut, Tudert n leḥmala, amek tettiliḍ? Labas. Labas i kemmini? Ya yemma, wallah, lḥemdullah. D-tuliḍ ara ṣṣbeḥ-agi? Lḥemdullah. Ass-agi-nni sɛiɣ rendez-vous, ruḥeɣ rendez-vous-inu. Yelha, ihi. Testufaḍ tura neɣ iruḥ lḥal? Iruḥ lḥal ssaɛa dinna? Attan d 5:10. Ah, ok. La barbaque à Montpellier, txedmeḍ la publicité. Derdaḥ. Derdaḥ. A Derdaḥ, hḍer. Wa d-yerra awal, ɣas. Atan iṣubb-it. Deg yuɣal ṣṣut uɣal-d. Alors, tiqcicin, tid akk i yebɣan ad matchint akk Mustapha, ceggɛent. C'est le moment ou jamais. Je vais le matcher ce soir. Tameddit-agi ad t-matchiɣ, ama yeḥḍer, ama ur yeḥḍir. J'ai décidé. Lḥaḍer yeɛlem lɣayeb. Lḥaḍer yeɛlem lɣayeb. Ass-agi, c'est la soirée n Mustapha i ilaq ad imatchi. Lḥaḍer yeɛlem lɣayeb. Ass-agi ad imatchi. Salut, coach. Salut, coach. Ass-agi ad imatchi Mustapha. C'est la journée. Mustapha. La journée n Mustapha. Ihwa-yas, ad neqqim dagi am 5 n ṣṣbeḥ, ama imatchi. Ah, ya bien. Fik matchi Mustapha, d ayen ad rtiḥeɣ. Salut, Lyas. Tudert n tafat, mazal ur neẓri ara akud. Tigni yebɣan ad matchint akked Mustapha, modérateur-nneɣ, la star, ceggɛemt-iyi-d en privé. Je vais vous matcher sérieux. Mačči d tmesxir. Tin i yebɣan ad tmatchi akk-s, ad tmatchi akk-s. Ur yi-d-qqaremt ara le profil-ines, ni rien du tout. Inimt-iyi-d kan Mustapha, bɣiɣ Mustapha, point à la ligne. Faut pas chercher à comprendre, midi 14 heures. Atan dagi Mustapha. Social ur zwiǧemt ara. Ḥadret, ur zwiǧemt ara. Ay aɣilif. Azul fell-awen, azul Lamia. Azul. Ça va? Ça va, keččini, Lyas? Lḥemdullah. Wissen ma ad yili, Sufyan, tceɛleḍ-as-d message neɣ mazal? Sufyan, ufiɣ-k-id, xedmeɣ-ak ajouter, suivre en retour. Xedmeɣ-ak-d la demande, ur d-acceptiḍ ara. Erreur de frappe. Ini-as i Lamia, yelli-s n taddart-iw, nettat ara aɣeɣ. Tufiḍ daɣen dinna di taddart, tufiḍ. Yaḍ a Lamia, wissen ma yili mektub n ass-agi. Ma texḍa tinna, Lyas, ur k-id-ceggɛeɣ ara kan, ça veut dire mazal. Derdaḥ. Ɛeslama-k a Derdaḥ. A Mustapha, ça va? Ça va, Derdaḥ. 3 ans célibataire fonctionnaire, ah, tameɣbunt. Ceggeɛ-iyi-d en privé les annonces. Les annonces. Irgazen en guest, tulawin en privé, am nekk s studio, madame. Les annonces, c'est en guest, irgazen, Mustapha. En privé. Ça, les commentaires. Irgazen, ceggɛet ara en privé. Ncallah neḥlu. Derdaḥ dayen yezweǧ. Derdaḥ dayen yezweǧ. Ncallah ad neḥlu. Pardon? Derdaḥ dayen yezweǧ. Derdaḥ yezweǧ? Oui. Anda i yezweǧ? Yezweǧ Derdaḥ. Ncallah ad yeḥlu. Akka Mustafa. Bloc. Tesɛiḍ amkan-ik dagi ɣur-neɣ. Je sais pas pourquoi tu insistes. Bon, ɛasset-iyi tameddit-agi, puisque atan yeddawar dagi, donc. Ouais. J'ai bloqué. Faites attention à Wad Salim. Wad Salim. Ḥaca consul akked Belbel i yesɛa. Consul akked Belbel i yesɛa, la Salim akked keččini. Netta yid-wen kan. Acu, ɣas ma tɣunna. Atimizur. Atimizur. Axer mi sxoya-ki d tapyast. Derdaḥ. Atimizur. Tuc. Awi-d ar dagi yiwet, awi. Ata yuɣal Sufyan. Ala, qurra-k, ceggeɛ. Sufyan, ceggeɛ l'invitation. Ad teswa. Ceggeɛ l'invitation, Sufyan. Ɣi. Ad teswa. Amek? Atan ar dagi. Amek a Sufyan? Ceggeɛ, ilaq ad tceggɛeḍ message, neɣ ad accepter l'invitation-inu bac ad waliɣ acu les messages i nehder nekk akked-k. Aql-i udiɣ-d, aql-i udiɣ-d, ad tselleḍ. Allô? Ay, tsella, ay, tsella. Bon, va tzuǧeḍ. Allô? Tzuǧeḍ, tzuǧeḍ, ur tzuǧeḍ ara tura. La, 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 mais. Ad iwda. Ah, ad tawḍeḍ? Non. Acu-t? Ẓid mazal ur yi-ɛqileɣ ara pour Sufyan. Wallah, mazal ma ɛeqleɣ-k. Sufyan di tmurt. Wallah. Ilaq ad k-ɛeqleɣ. Tasadda-k, ur cukkeɣ ara. Tqemmis taddart-im. Arǧu, arǧu, arǧu. I tura ad d-nini kulci dagi. Tezreɛ yemma, tezreɛ. Ya weddi, d la famille yakk. Ya d la famille, ya d la famille. Ah, hada yettarǧa ad tzewǧeḍ, alammi ad tzewǧeḍ. Acu yeqqar d awdeɣ, donc yezweǧ. Ah, yezweǧ, ṣafi ula d cousin, cousin, mmi-s xalti. C'est mmi-s xalti quand même. Peut-être. Xalti-s. D mmi-s xalti, neɣ d yelli-s, neɣ d yelli-s xalti, neɣ d mmi-s nanna, neɣ d yelli-s nanna. Mmi-s yelli-s xalti, non? Lmuhim. Ah. Voilà. Mmi-s yelli-s, mmi-s n Duduc. Qal mmi-s n Duduc. Non, mmi-s n Duduc, quand même. Mmi-s n Duduc? Non. Je suis pas à Sofia. Acu? Mačči mmi-s n Duduc, quand même. Acu commentaire i d-teɣriḍ? Izmer lḥal d winna. Gma-s n Fuad. Yuh. Muqel d usawen akk, muqel, ameqqran ccɣel-agi ad t-neǧǧ di le privé. Acu normal, ini-d di live. Ini-d, bɣa d-iniḍ, ini-d. Xemẓ-iyi-d suspense a Sufyan. Ḥemmleɣ ad suspense nekkini, ḥemmleɣ les surprises. Maɛlic. Belbel, anda la tedda? Sufyan i d-yusan s aqerru-iw, d gma-s n Fuad. Hello. C'est le seul d-yusan ɣer lmexx-iw, cousin-inu, vraiment ṣṣeḥ. Acu i yeɛṣi Belbel? Ya, tura yesɛa. I tura Fuad, anwa? Amek a ba Fuad? Is Fuad ad d-iruḥ, Fuad Ẓriɣ Belbel, anta teqqareḍ, zeɛma tessneḍ. Kečč kan i tebɣiḍ ad txelleṣ. Ma d gma-s n Fuad, ṣṣeḥ. Azul fell-awen. Tesliḍ mi hedreɣ yid-s di Facebook. Salut tout le monde. Slama, slama. Salut Paris. Slama, Zouda. Allô. Répondez-d uqrur-agi. Allô, am qqaren. Allô. Isem-is uqrur-agi? Allô. Isem-is, isem-is. Isem-is uqrur-agi? Qqar isem-ik. Ini-as allô. Enzo. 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 Isem-is Enzo. Qqar Enzo. Isem-is Enzo. Acu-k isem-ik a Enzo? Isem-is Enzo. Lucia, n'est pas encore arrivée. Ici, dada. Ici, dada, ولا dada. Ici. Non, Ɣilas, menhu, c'est bougie. Kuli neqqar Ampwawa, Bufyani. Neqqar Anwa, neqqar Ampwawa. Anwa, le reste de la Kabylie. Mais les 06, menhu? Menhu-t wiyaḍ? Acu i d-ɛawdeɣ? Ya yemma, d uqefli dagi. Zeɛma, kkseɣ-as stylo a gma, i d-hedder fell-i akk. Ma d ayen yelhan, ma d ayen n dir. Ḥaca ma yella bac ad d-tiniḍ belli nekkini ffɣeɣ. Hedder ɣef l'intelligence. Gma-k d tapyast. Axxam n wid ulac iqur, ḥqer tt-meqber, direct. Salut Enzo. Ad k-teqqar salut. Arǧgan ad kkseɣ, ok. Sel-as. Ad k-teqqar Enzo. Enzo. Ata Enzo, ata. Anga Enzo. Menhu qqaren ṣḥab Micli? Oh, cukkeɣ ara Ɣilas. Azul, azul, azul fell-awen. Bon, puisque kiki ulac bɣan ad d-yalin, nekk ad xedmeɣ les annonces. Ad nexdem le profil i mazal ur nexdim ara. I tura necɛel climatiseur neɣ ala? Acɛel. Rǧu. Acɛel. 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 Bravo. Tiqcicin tigni yebɣan ad zewǧent akked Meṣṭafa, ceggɛemt-iyi-d en privé. Aql-i daki, aql-i daki, drapeau blanc. Meṣṭafa disponible. Arunda, Arunda. Ini-as, ini-as dadda-s ad yezweǧ. Aǧuǧu, aǧuǧu dadda-s. Salut S. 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 Ok, asemmiḍ. Atermiju. Bon, la fiche-agi malgré ur d-tefka ara isem-is. Isem-is vocal. Ay, ay, ay. Divorcé daɣen. Atermiju. Alors. Trop mignonne la petite. C'est un petit garçon, Enzo. La petite, lḥaǧa lukan i d-ruḥen, la petite yelli-s n Marseille, ack-itt. A mmi, nezweǧ-as i dadda-s. Nezweǧ-as i dadda-s. Arǧu tura. Nezweǧ-as i dadda-s. Is akka yeqqim dadda-s. Tudert n leḥmala, tudert n leḥmala, ah. Nasser, 51 ans, cherche femme pour mariage entre 35 et 43 ans, ambitieux, dynamique, actif. Ah, yebɣa les enfants, waqil wagi. C'est mort. Nekk xas fket-itt teqqur ad tarew, ad tarew, ad tarew. Ad tarew, ad tarew. Ur turiw ara ass-agi, ad tarew azekka. Ad tarew azekka. Ad tarew, ad tarew kullec. Ad tarew ass-a, ad tarew azekka. Monsieur, Mustafa. Ah. 37 ans. Bouira. Mustafa, lmektub-ik yewweḍ-d. Bouira? Kma tciɣ tin tebɣiḍ, a Mustafa, ini-yi-d kan. 37 ans. Bouira, Algérie, sani tmurt-a? Dada. Dada. Taqbaylit, divorcée. Deux enfants. Di tmurt. Deux enfants di tmurt. Désir d'enfant, peut-être. Universitaire. Bac plus 5. Ah, la, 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 tigi yeɣran, la, tigi indépendante, akka, la. Ala, ala. D aselqam ẓuɣ, kini d aselqam ẓuɣ, ala. Hijabiste. Acu? Hijabiste. Nezzenz kullec. Nezzenz kullec. Jerḥa. Kkes-as lḥijab, après yeshel. Ok. Ayen akken lḥijab yerɣa. Ur ten-ttamen. Deg teɣli. Aw. Standard. Ok, Amal, tecci-d-nna. Muḥemmed. Ur d-yenni ara acu ara la taille-ines. Mobilité géographique, je pense que à discuter, imawlan-is, à clarifier, yebɣa ad texdem. Je sais pas, si nécessaire, balak. Donc, ça, c'est deux enfants, tebɣa yiwen ay iqeblen les enfants-ines. Bac plus 5 obligé txedmeḍ. La teqqim ḥaca ma meqqret i warraw-im, umbeɛd ad tigzmi. Ah, wallah. Wallah, nekk je suis contre akka i yurdan imecṭaḥ ad tɛawed tameṭṭut. Allah ɛarci. D tameṭṭut ad tɛawed argaz. C'est bien. Wallah, c'est pas facile. Tama meẓẓiyit et tout, non. Bezzaf. Non, au contraire, ma meẓẓiyit axir, non? Les enfants sɛan baba-tsen, ḥaca ma iḍegger-iten baba-tsen dayen. Ma meẓẓiyit ur tettɛawad ara, ad terǧu, ad terǧu ma tezmer tpirimi, ad truḥ ad tɛawed. Kullec lmektub. 47. Les Arabes. Deux. Lukan yiwen balak. Les Arabes, à qui j'ai pensé, mais c'est le profil-agi. J'ai pensé i Rogue, puisque c'est yelli-s n tmurt-is, divorcé, yesɛa dderya. Mi iruḥ dayen ibeddel lkont. Yettali ara ɣur-neɣ. Ah, wagi d-iqqaren périmé, ça se voit belli il est périmé dans sa tête, hein. Allez. Anwa i d-yennan périmé? La femme, elle, quand elle reste dix ça se met périmé. Ça se voit, elle est périmée dans sa tête. L'amour n'a pas d'âge. Ah bon? Ah bon? Périmé akka. L'amour n'a pas d'âge, je suis d'accord. Oui, l'amour n'a pas d'âge, je suis d'accord. Périmé. D'ailleurs, Msṭa, il peut, mais il a 55 ans. Il a déjà Msṭa. Msṭa, il est ouvert. Même si c'est le problème. Oui, Marcel. Alamia. Il est périmé dans sa tête, yeɛni, tefreḥ, temmut si lferḥ. Et bien sûr, parce que lui qui l'a dit, là, elle est périmée. Oui, ça se dit pas, Marseille. Il faut pas dire pour une femme périmée, malgré tout. Non, écoute, non, ça se dit pas, c'est pas un mot à dire. Non, ça se dit pas, ça se dit pas, je suis d'accord. Non, ah, tameṭṭut périmée, argaz périmé, argaz. Non, mais Alamia, Alamia, Alamia. Eh, périmé. Voilà, c'est ça, périmé. Mais c'est quoi la date de péremption? Hein? Voilà. C'est ça, mais il parle fort. En fait, pas s'entendre. Alamia, on est d'accord que mačči zeɛma périmé, périmé dans la tête, neɣ périmé dans autre chose. On est d'accord que tameṭṭut, sima tettimɣur, sima elle aura moins de, voilà, moins de. Moins de. Mais quelqu'un qui va Mais le mot, il est vulgaire. Yesɛa isem nnayeḍ, ça se dit pas. Ça se dit pas. Non, moi, je l'ai pas dit pour. Mačči d nettat i d-yennan. Kečč i d-yennan périmé. Non, je, mais Ɣilas. Oui, c'est Marseille qui l'a dit. Ma d-tiniḍ lḥaǧa tpirimi, donc terka. Non, je veux, écoute, écoute, écoute. Zeɛma tameṭṭut, zeɛma, elle va divorcer à 35 ans. Ad terǧu zeɛma ad tessemɣer arraw-is à 45 ans, 48 ans. Yesɛa acu ad d-yini. Yesɛa acu ad d-yini Ɣilas, à l'attaque. Tu peux le penser, mais tu peux pas le dire en public. Voilà, nniɣ-ak, nniɣ-ak. Tu peux jamais, jamais le dire en public. Parce que c'est un manque de respect envers toutes les femmes, même imawlan-nneɣ, imawlan. Je retire, je Wallah, semḥ-iyi, yeɛni, ussan i iɛeddan, dans un autre live. Iɣaḍ-it lḥal. Dɣa yiwen iɣaḍ-it lḥal. Yenna-yak yemma ɛǧuza 50 sna. Nniɣ-as ɛǧuza. Nniɣ-as kif hadi ɛǧuza, sefhem-iyi-d amek. Iɣaḍ-it lḥal. Yeqqar yemma, ani nniɣ-as yemma 50 sna. كنت نشوف فيها jeune، 50 سنة كانت هي اللي توكلني. كيف هذه عجوزة؟ La périmètre ولا في المخ كان يحبس. Bon, nekkini, bon, moi je retire le mot, mais Retire, retire, voilà. Non, mais non, c'était pas son voilà, intention, en fait, non, je l'ai dit. Nekkini, d'une façon que lɛebd sima yettimɣur, sima yettimɣur, il aura moins de chances de, voilà. Balak tameṭṭut, ça va être. Voilà. Irgazen, zeɛma ad yaweḍ périmé 50 sna. Teqqar daki. Alamia, yiwen, périmé 55, 60 sna, 85 sna. Yezmer ad tt-id-yawi normal. Mais yesɛa idrimen, yezmer ad d-yawi 20 ans. 50 sna ad tarew. Ad tarew neɣ ad tarew ara? Wallah ar snat. Wallah ar snat teqra i d-iwi. Alamia, lliɣ sɛiɣ une question. Tameṭṭut-nni i d-iɛeddan di les réseaux sociaux, dinna ɣur-wen, mi tt-yesteqsa uṛumi-nni, yenna-yas acu txeddem s les marrons. Après, tenna-yas tehder très bien taṛumit, tenna-yas c'est pour préparer une galette, là, je sais pas. Après, jbed-as-d l'époque n la guerre. Ur ẓriɣ twalaḍ neɣ ala? Non, j'ai pas vu. Wiyaḍ amek i twalam? Taqbaylit-nni i répondant bien i uṛumi-nni i iruḥen touriste ar lǧiha ɣur-sen, asmi? Wasi kem akkenni? Bretagne. Non, di tmurt. Finistère. Ah, di tmurt, At Yanni. At Yanni, ah. Ẓer s twalam neɣ xaṭi. Texdem le buzz. J'ai pas vu, ceggeɛ-iyi-tt-id, ceggeɛ-iyi-tt-id. Ok, ça mérite un petit commentaire. Xaṭer ferḥeɣ, ana as waqil ufiɣ-d, asmi-tt, amek i teqqar? Des amis en commun, des connaissances en commun. Xaṭer ssneɣ mmi-s. La vidéo, je vais forcément, mais t'as pas fait attention. Je sais pas, paradoxalement, je crois, taggara-agi scrolliɣ kan s tmara. Bzaf. Ad ttaliɣ ɣer live Mustafa Mindak. Dagi xeddmeɣ. Waḥed n 2 mois-agi-ni texdem vraiment. La Kabylie, elle était fière de la dame. C'est chaud. Aɣ-d commentaire, yiwen. Din, Belle Belle, elle est passée, elle est... Belle Belle, c'est célibataire. Elle n'est pas prête. Émotionnellement indisponible. Terwel. Tfasek, ah ouais. Terwel. Émotionnellement indisponible. Ur ẓri ara. Wagi, périmé, aïe. Terwel. Ad truḥ ad tẓer tessufra, ma d abugus neɣ. Truḥ ad s-tini, truḥ ad s-tini. Kcem ar le profil-is. Ad l'analyser. Ad tesɛeddi deg uɣerbal. Ur tmatciḍ ara weltma. Weltma ur tmatciḍ ara, efk-iyi-d isem-im leɛnaya-m, ad t-nxedmeɣ le pseudo-inem pour l'instant. Match pas en tout cas. Mustafa, qrib ad matchiɣ, ixuṣṣ ad matchiɣ lkuza-inek. Possibilité ad k-matchiɣ keččini. Nekkini? Bientôt. Ini-as ki teqruǧ ufud wiqur. Tettwaɛ. Belle Belle, anda truḥ akka? Ah, wac? Aql-i da, ur ssineɣ ruḥeɣ, sliɣ-awen deg usu. Nniɣ-d ma yeddawar kan wina dagi, Allah inǧina, inǧina. Parce que c'est pas normal, a Lamia, teẓriḍ. Il était à 120. Maɛlic. Teẓriḍ amek ara nxedem, ad wen-déconnectiɣ, ad d-uɣaleɣ. Ad nruḥ, ala, maɛlic. Oui, vas-y, de préférence. Reconnecte. Voilà, waqila d ayagi i yellan pour l'instant, aql-aɣ ttaliɣ en même temps. Ɣim. 2 secondes. Azul fell-awen, Subat i d-yenna Dda Muḥend, azul fell-ak. Dida daɣen azul, voilà. Mima, voilà, dagi i yellan tasaɛet-agi, mbeɛd ad nwali daɣen akit. Atan ɣur-m asawaḍ a Dida. Ah bah, qbel ad tebdu Dida, azul fell-awen encore une fois, azul d ameqqran i wid akka i d-yusan. Et merci beaucoup pour les cadeaux. Qqareɣ-awen-d yal tikkelt, kunwi d les cadeaux-inu déjà. Kunwi d arrazen-iw ma d-qqimeɣ akka yid-wen, yid-kent. Ama d ibabaten-nneɣ, iɣerbazen-nneɣ, ama d atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, yakk wid daɣen i iqeddcen ɣef ugraw-agi. Franchement, d kunwi i d arraz ameqqran ar ɣur-i. Aḥuddu aḥunnu fell-awen pour les cadeaux, nuɣal ar Dida, suref-aɣ a Dida weltma. Ulac aɣilif a weltma, ulac aɣilif, avec plaisir. Acu akka i d-tewwi Dida ass-agi? Ass-agi ad beddleɣ ciṭ abrid, ad uɣaleɣ ciṭ ar tilawin, ad uɣaleɣ ciṭ ar Zuhra. Ruḥeɣ ad m-d-iniɣ a Dida, ruḥeɣ ad m-d-iniɣ ass-agi a Dida, uɣal-d ciṭ ar tilawin. Ah, xaṭi. Ah bah, c'est bien. Ihi, attan di lxaṭer-nwen, ncallah, ncallah yettaɛraq ara. Yettaɛraq ara, ur ttugad. Tregmeḍ-iyi bla ssebba, leɛnaya-k ma ur d iyi-tenniḍ. D acu ay tesɛiḍ d lfayda, d leqder-ik ay tesseɣliḍ. Yiwen wakal i ɣ-d-ifkan, yak di sin d iqbayliyen. Terriḍ am uraǧi waman, tesluɣeḍ ul i k-iɛuzzen. Ɣef sswayeɛ medden slan, s usefru ɣur-k ad d-uɣalen. Ɣef sswayeɛ medden slan, s usefru ɣur-k ad d-uɣalen. Tregmeḍ-iyi bla ssebba, leɛnaya-k ma ur d iyi-tenniḍ. D acu ay tesɛiḍ d lfayda, d leqder-ik ay tesseɣliḍ. Ur teččiḍ, ur d-tesselseḍ, ur ɛfin lwaldin-ik. Abrid leɛmer tetbiɛeḍ, lkaf lkaf yedda uḍar-ik. Leɛnaya-k ur di-tsemḥeḍ, deg wayen ilhan yeɣba yisem-ik. Leɛnaya-k ur di-tsemḥeḍ, deg wayen ilhan yeɣba yisem-ik. Tregmeḍ-iyi bla ssebba, leɛnaya-k ma ur di-tenniḍ. D acu ay tesɛiḍ d lfayda, d leqder-ik ay tesseɣliḍ. Awal i nnan wat zik, yewweḍ-d wass ad t-nessawaḍ. Tixer kan si taddart-ik, ffeɣ berra timɣureḍ. Err-as leǧmaɛ i wul-ik, aṭas ay temmeslayeḍ. Uqem-as lqid i yiles-ik, aṭas ay temmeslayeḍ. Err-as leǧmaɛ i wul-ik, wissen ahat ar yi-tḍelmeḍ. Err-as lqid i yiles-ik, aṭas ay temmeslayeḍ. Tregmeḍ-iyi bla ssebba, leɛnaya-k ma ur di-tenniḍ. D acu ay tesɛiḍ d lfayda, d leqder-ik ay tesseɣliḍ. Tregmeḍ-iyi bla ssebba, leɛnaya-k ma ur di-tenniḍ. D acu ay tesɛiḍ d lfayda, d leqder-ik ay tesseɣliḍ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Biba. Ah, Dida, ay axeṣṣar i wid Biba. Merci beaucoup, Dida. A Dida, sma ad d-aseɣ ɣer tmurt, ḥwaǧeɣ la couronne, ad sɛeɣ kmawi. D awezzeɛ, Dida, d awezzeɛ. Acu ad teḥwiǧeḍ? Sma ḥwiǧeɣ une choriste, une voix féminine, ad d-aseɣ ad kem-awiɣ. Eh, ncallah. Eh, ki teɛǧeb, ki tedqa. Eh, eh. Amek a Dida, a Dida, ccɣel mačči sûr, yak, ad txemmem. Ad d-fkeɣ wayen yelhan. Ncallah, ncallah. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt a Dda, tanemmirt-nwen akk di lxaṭer-nwen akk. Merci ɣef les beaux commentaires, tanemmirt-nwen di lxaṭer-nwen. Tecna-tt akken iwata lḥal. Ah, porte bien. Ah oui, voilà, ttɣenniɣ très juste, Dida. Ttɣenniɣ juste, cbiya pour juste. Teqqar icba-yi Rebbi. Ih. Teẓriḍ a Siham, nekkini ḥemmleɣ ad smeḥseɣ mliḥ mliḥ i wawal, mačči juste bac kan ad, ilaq ad tfehmeḍ la chanson. D wagi i d-qqareɣ Lina, amedyaz, neɣ afennan, neɣ un acteur, ma ad icnu, ilaq ad iɛic awal. La mélodie-nni. Kul anwa ad sellen i uchanteur, ḥemmlen-t ad d-iɛawed la chanson-nni s imeslayen akk rẓan. Mačči am akken i ten-tfehmeḍ, cherche ad tfehmeḍ d acu d-yenna. Bien sûr, la xaṭer argaz neɣ tameṭṭut iɛawez fell-as acḥal bac ad d-issufeɣ des paroles pareilles, ad as-d-id-aɣ ass-agi ad s-tbeddel akken i s-yehwa. Awah. Awah. Yerna ad d-id-aɣ, ad m-d-iniɣ, c'est-à-dire ma d-tecnuḍ taɣect n wayeḍ, c'est une grande responsabilité. Absolument, Amia. Atan ufiɣ-d tin ifehmen akken ttxemmimeɣ nekk. Bien sûr. Soit lxerṭum i ncennu-tt juste, efk-as udem-nni akka, ma yella tecnuḍ moins que bab-is, c'est pas la peine. Mais lxerṭum, surtout awal, Tura la musique neɣ ṣṣut-im neɣ, tu ne peux pas, d Ṛebbi i m-t-id-ifkan akkenni. Mi k-d-id Ṛebbi la parole, smeḥsis mliḥ. Voilà, voilà. Bien sûr, yerna win yesmeḥsisen d win irefden. C'est-à-dire, nekkini, je suis comme ça, ma ṭṭfeɣ une chanson, surfet-iyi, ma ṭṭfeɣ une chanson, akka ad tt-id-cnuɣ. C'est une chanson de quelqu'un d'autre, ḥemmleɣ vraiment ad tt-xedmeɣ la chanson akken i ilaq. Justement, farṣeɣ kan, Ɛezdin. Naɛam, a Siham. Ad as-demandiɣ la permission, Ɛezdin, akken ad xedmeɣ une chanson. Bxir, wallah, évidemment, il demande nekkini. C'est en live. Meɛna efk-ak ṛṛay. Efk-as ṛṛay i Muḥ, ad tejriḍ axxam. Ulac dagi, c'est mon, ulac dagi, c'est mon live. La permission, leqder yelha, il faut pas, ça veut pas dire que d live-inu. Par exemple, llan wid i d-yulin, ad ɛeddiɣ, bien sûr, d live-nwen akk. Teḥsiḍ Ɛezdin d lḥaǧa ur ḥemmleɣ ara. C'est-à-dire, imagine, ad k-d-iniɣ, ha-t-an Ɛezdin, ḥader, après, ad aseɣ ad ɛeddiɣ, amek akken i qqaren, axxam ɛemmi bla lemcawra. Ça, c'est pas bon, ça. Non. Ihi ma akka netbeɛ lqanun, ihi tesɛiḍ lḥeqq. Ihi rǧu kan cawreɣ imeqqranen-agi, Dda Naṣer, Dda Ɛli, akked Dda Muḥend. Cawer-iten, allez, cawer-iten. Ah, oui. Wallah, dagi d tajmaɛt i wen-d-nniɣ, wallah, alma rnan-d ṛṛay-nsen. Bien sûr. Voilà. Dda Naṣer, Dda Ɛli. Aḥeqqa, mazal Dda Muḥend. Ah, wallah ma ɣennaɣ-d, ma iɛedda Dda Muḥend. Ala, ẓriɣ. Ur saḍ ara Dda Muḥend. Non, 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 jamais. Wallah, a Dda Muḥend. Ah, wallah, ma tezwareḍ. Twalaḍ akken i tfehmeḍ, ihi. Ah, oui. Ttuɣ Ɛezdin, aniɣer i d-qqareɣ. Heureusement cawreɣ-k-id. Imagine ndehheɣ weḥd-i kan s uqerruy-iw. Awa, ad s-ǧǧeɣ Dda Muḥend d'abord. Ah, non, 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 Dda Muḥend. Awa, akken, normal, ur sɛiɣ ara sans protocole. Xaṭi, mačči d la question n protocole a Dda Muḥend, meɛna teɛzizeḍ meɛzuzeḍ, wellah alamma tezwareḍ, xaṭi. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi, a Siham, ad kem-iɛuzz Rebbi s waṭas. Ah oui, ad k-yesselmek, xaṭi d lwajeb, nekk aql-i da. Déjà, kunwi ttagadeɣ ɣef la connexion, premièrement. Xas ad yi-d-tinim, y a pas de problème, ttagadeɣ la connexion. Généralement, xeddmeɣ-itt acḥal iberdan. A Dda Muḥend, ad nuɣal ar ɣur-k, ad s-d-nsel i Ɛezdin i Dda Muḥend. Dda Muḥend, mbeɛd kemmini. Yerbeḥ. D'accord. Voilà. Ihi atan di lxaṭer-nwen. Tanemmirt a Dda Muḥend. Ma ssawlen yirgazen lɛali i wegdud ma d-yerr awal. Nekkni ay nebɣa d tadukli, mačči d axerreb n leḥwal. Aṭas ay yehder yimi, tilelli nurǧa-tt acḥal. Aya mačči d awezɣi, yal wa yessuter amur-is. Nebɣa tamurt ad tali, ur inekker ḥedd laṣel-is. Anwa deg-neɣ ur neẓri Amaziɣ mechur yisem-is? Amaziɣ mechur yisem-is deg umezruy d ayen yellan. Yal wa yessuter amur-is, tadukli seg wul yeṣfan. Amaziɣ seg iẓuran-is ur yelli seg wid yexdan. D yettnaɣ ɣef tmurt-is, yecfa-d i lɛahd n Ṣṣumam. Si Ǧerǧer armi d Luris, si Tunes armi d Tlemsan, Lezzayer ay tebɣa d arraw-is. Lezzayer ay tebɣa d arraw-is, ad bedden ɣur-s akken llan. Iha-tan di lxaṭer-nwen, akken tellam dinna. Tanemmirt a Dda Muḥend, toujours à la hauteur, toujours de top, Allah ibarek. Allah ibarek fikum, inchallah. Voilà, Dda Muḥ. Ma tesleḍ akka i Dda Muḥend, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Muḥend Aḥelwal. Tanemmirt. Twalaḍ a Dda Ɛli, twalaḍ acḥal yemleḥ akka ma, nekkini acu i d-yettaɛǧaben ma yeqqar wa i wa, ad yeqqar ṣaḥit entre eux, c'est très beau. Bien sûr, bien sûr. Kul asafar s lqima-ines, kul asafar s lbenna-s. Ah, oui. Nɛam, azul a Siham weltma. Nekk acu awen-d-iniɣ, qqimet di lehna d lxir, s-iniɣ tanemmirt i Naṣer f isefra-nni-ines igerrzen aṭas, akked Dda Muḥ, d Ɛezdin, d Ṭawes, d Dda Ɛli, urkelli, tanemmirt-nwen ay atma, ula gma-tneɣ Ḥasan, urkel, u qqimet di lehna, tamussni n lxir i kemmini. Ana ɛǧer, ǧǧem d-iniɣ. Dagi nekkni bac ad truḥeḍ ilaq ad nefk la permission, ixi Ɛezdin. Azul a Taɛelǧet, ah oui. Toujours. Azul a Dida. Mazal awal n terbaɛt leɛqel. Ah oui, arǧu, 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 a Naɛǧa. Amek ad truḥeḍ kan akka? Ilaq ad truḥeḍ. Kan a Siham, ilaq ad ɣ-d-rnu yiwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Naṣer, twalaḍ? Ilaq ma rniɣ-d yiwen, rnu-d ula kečč ɣef tira, Naṣer gma. Ad d-yernu, ad d-yernu, kul ad xedmeɣ la chanson-agi bɣiɣ bac akken i tettruḥ ara. Imir ad d-uɣaleɣ. Kan a Siham. Aql-am tesleḍ. Smeḥ-iyi kan a Siham, xaṭer yuli-d Kamal, Kamal Cellaḥ, azul fell-ak a gma, bac ad teẓreḍ yuli-d. Azul merra fell-awen, c'est un honneur d'être parmi vous, parmi de grands artistes. Voilà, d ass amenzu i d-uliɣ ar ɣer-wen. Voilà, c'est un plaisir. Voilà. Ula d composition a Siham, yebɣa ad d-iɣenni, mbeɛd mi d-yeqqel tura, ad ɣ-d-yawi acu yettɣenni. Ah, d'accord, ixeddem des compositions, musicien Kamal. Là, vous êtes un chanteur. Voilà, c'est ça, un auteur-compositeur, oui. Merci, ṣaḥit. En plus, vous êtes un Chleh, j'ai la famille Chleh, c'est mes voisins. Ah, tura ad naweḍ ar ɣur-k, mbeɛd isahel. Voilà. Ad naweḍ ar ɣur-k isahel. Alors, puisque d lweqt, nenna-d nesɛa kan iɣerbazen di lgast-nneɣ. Iɣerbazen-agi d ibabaten-nneɣ. Nekkini, plus ur tettuɣ ara tiyessetmatin-nneɣ, neɣ tiyemmatin-nneɣ di lgast, neɣ di les commentaires. Ɛezdin aussi, c'est un papa. Kamal ur ḥṣiɣ ara, maɛlic, ad k-neḥseb c'est un papa. Allez, ma ur telliḍ ara ad tuɣaleḍ, ncallah. Di lxaṭer-nwen, tagi d tizlit i ḥemmleɣ aṭas nekkini. Ad nuɣal ar les années 97 i cniɣ tizlit-agi. Hdiɣ-awen-tt akk, surtout wid akka teɛna temsalt. Ya baba nekk d yelli-k, dɛu-yi ddeɛwa ḥninen, ur iḥetteb taɛdawt-ik. Temẓi tettɣurru medden, ya baba nekk d yelli-k. Ya baba fhem ḥess-as, mačči d keččini nhu-yi, ɣelṭeɣ yiwwas mačči kul ass. Ya baba ttxil-k ɛfu-yi, lefhama d leɛqel medd-as, tessen abrid ar ɣur-i. Lefhama d leɛqel medd-as, tessen abrid ar ɣur-i. Ya baba nekk d yelli-k. Ya baba sɛu leɛqel, amel-iyi anida dduɣ, terriḍ imeṭṭi d leɛfu. Ah, tugi lmut ad ɛjel, i tawi anda steɛfu. Ya baba nekk d yelli-k, ters-d lmeḥna f temẓi-w, tegni-s zzher-iw tewwi-t. Ya baba mačči d lebɣi-w, ulac wi tɣur ddunit, ad k-weṣṣiɣ ḥader atmaten-iw, ma d nekk zzher-iw diri-t. Ad k-weṣṣiɣ ḥader atmaten-iw, ma d nekk zzher-iw diri-t. Ya baba nekk d yelli-k, dɛu-yi ddeɛwa ḥninen, ur iḥetteb tɛadawt-ik, temẓi tettɣurru medden, ya baba nekk d yelli-k. Di lebɣi-nwen. Bravo, bravo, Siham, tanemmirt. Tanemmirt, Siham, une très, très belle voix, un très beau timbre de voix. Une très belle voix, douce, Allah ibarek. On capte toute la sensibilité derrière. Merci beaucoup, c'est gentil. Bah oui, bon, on essaye. La capella, quand même, quand il n'y a pas d'instrument, nous, on a l'habitude avec des instruments, mais quand même, on essaye de donner ce qu'on peut. Et c'est la sensibilité, c'est normal, parce que c'est comme ça, tiɣri n yelli-s ar baba-s, soi-disant, enfin. Ma yella akkagi, généralement, taqcict ma teɣleḍ, yeɛni ad d-yas wass anda ad d-taki, ad teḍleb leɛfu i baba-s. Neɣ akka, taqcict ma yella, nezmer ad d-nini akka, llant tid iqqaren ur sɛiɣ ara zzher, diɣ ad teḍleb leɛfu i baba-s. Et surtout, notre société, taqcict akka ma tesɛa un handicap, de la société-nneɣ à l'époque, c'est pas évident. Quand même, nekkini, je suis née des années 80, mais quand même, lweqt-nni, c'est une étape très difficile. D'ailleurs, ayen s-nniɣ i lwaldin-iw ur s-nniɣ ara, axaṭer lxir-nsen d ameqqran, sekkren-iyi-d, rebban-iyi-d s yiwen wudem, lḥemdullah. Voilà, moi, ttɛiciɣ am tudert-iw am nekk am medden, bɣiɣ kan ma d-qqareɣ akka, bac akken atmaten-iw, tisetmaten-iw i yellan akka deg uxxam, u d akka ma nniɣ-d yesɛan leɛḍer, ilaq ad rren di lemxax-nsen belli leɛḍer d win yesɛan lmux-is ur yessin ara ad t-yessexdem. Ma d win akkagi i yesɛan kra n leɛḍer ar ɣur-i nekkini, mačči d allen neɣ d afus neɣ d aqejjir, ṣṣeḥ d ul akked wallaɣ n wemdan, axaṭer leɛḍer-nni n lmux, winna d leɛḍer ameqqran. Yesɛa allen ur yettwali ara, yesɛa ifassen ur ixeddem ara, yesɛa iḍarren ur ileḥḥu ara, yesɛa ul ur yettḥulfu ara, yesɛa iles ahat, ma ur ilaq ara fell-i, ahat yeqḍeɛ. Ma d win yesɛan leɛḍer, anda yebɣu yella, yesɛa alɣis, yefka-yas-d Rebbi alɣis, lḥemdullah, yekkes-as sya, yettmuddu-yas sya. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli tagi d tiɣri, tikwal yelli-s-nni, elle est désespérée. Teqqar-as, neɣ lmut ad d-teɛjel, ay tawi anda steɛfuɣ, c'est une manière de dire à ses parents, bzaf fell-awen et tout. Akka, tagi d tiɣri, lameɛna nekkni, nekkini dans ma vie quotidienne, mačči akka i ttxemmimeɣ. Tagi d temẓi, tura meqqreɣ, ttxemmimeɣ akken nniḍen, qqareɣ-as-d Rebbi yefka-yi-d ayen i d-yefka, Rebbi wi yeldi. Ayen i d-yerna mreḥba, leɛḍer, uḍniɣ, di leɛmer i d-nniɣ uk f acu, f ayen sɛiɣ. Annect-agi, c'est très, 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 très important. Ilaq atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, daɣen lwaldin-nneɣ, win daɣen akka yesɛan mmi-s akka ixuṣ kra deg uxxam. Un conseil, ilaq ara ad t-id-rebbim, ad yemxalaf ɣef atmaten-is, balak ad yeɣli, balak ur yettnal ara tagi, balak ur ixeddem ara tagi. Au contraire, ilaq ad terrem am netta am ayetma-s. Daɣen ayetma-s ilaq ad asen-tesfehmem belli ad t-ɛawnen mebla ma iḥulfa belli txuṣṣ-it lḥaǧa-nni. Ça, c'est, awen-id-heddreɣ par expérience, ḥadret, ḥadret, ḥadret. En tout cas, kul tikkelt ma d-nemlil awegraw-nneɣ neɣ le live-agi-nneɣ, ad yettili wawal généralement ɣef annect-agi, axaṭer yiwet nekkini gar-asen. Surfet-iyi ma yella sɣezfeɣ fell-awen, ad nuɣal ar Ɛezdin. Tanemmirt a Siham, kul awal s wazal-is, c'est la vérité chez nous. Tanemmirt-im ɣef tezlit-agi d-tewwiḍ, c'est très touchant. Merci beaucoup. Uqbel ad nuɣal ar Ɛelǧa, juste un mot, cwiya n tapotage, xaṭer ilaq ad yili cṭuḥ live-agi bac ad yili di yeǧhed, ur yettṣubb ara, on sait jamais. Akked republiyit la flèche-agi yellan ukessar en bas, republiyit, partagit, ar même di les stories akken ad yali cwiya live-agi. U tanemmirt-nwen par avance. Ala Ɛelǧa, ur kem-nettɛeṭṭil ara, ẓriɣ belli teɛyiḍ, atan usawaḍ ar ɣur-m. Tanemmirt-ik Ɛezdin gma. Ad xedmeɣ asefru-yagi, tessitem iqwa d isekkilen, ad yili di lxaṭer-nwen. Nniɣ-as weḥdeɣ ageffur yekkaten, aman yiwi-ten-id usigna, imru yebda imeṭṭawen, imeṭṭi-s teẓram d timiqwa, timiqwa-s ɣlint-d d isekkilen, mi ddukklen uɣalen d tira, tira tuɣal d imeslayen, imeslayen uɣalen d isefra. Isefra asmi d-neṭqen, nnan tidet akked ṣṣfa, s kra ad walint wallen, d wul d wacu iḥulfa. Imiren ḥerken yilsawen, ugmen-d seg yilel lhedra, lehdur i d-yemmaren weznen, tterrun i walleɣ lefhama. Tagi d tutlayt imedyazen, s wawal ferrun tilufa. Ssakayen-d widak yeṭṭsen, ad d-akin, ad d-aqsen si tnafa. S wawal nezdeɣ ulawen, nekcem mebla tiwwura. Tiɣri-iw i widak ijerḥen, ar ɣur-neɣ ad tafem ddwa. Isekkilen-inu yettwaffren, atnan am zerwaɛen ass-a. Timiqwa cubant iɛeqqayen, iɛeqqayen cuban zerriɛa, ɣer daxel n wakal kecmen, aẓar yemudden yeqwa. Ferḥeɣ asmi i d-fetḥen, seg-sen terfeɣ-d rriḥa, d rriḥa-nni i ifazen. Hdiɣ-tt i baba d yemma, hdiɣ-tt i wakk ad iɛawnen, i d-ibedden yid-i di lmeḥna. Hdiɣ-tt i wakk ad yi-ḥemmlen, tamkant-nsen deg wul-iw tella. Hdiɣ-tt akk i Yimaziɣen i yellan di mkul timura. Hdiɣ-tt akk i yimdanen, i tarwa n Adem d Ḥewwa. Mecḍeɣ atmaten i yi-semḥen, ala Rebbi ur nɣelleḍ ara. D Rebbi ɛzizen i yi-d-imudden, yefka-yi-d bla cceḥḥa, lxir-is fell-i d-yemmaren, ttxiḍeɣ lehdur am llebsa, unzeɣ-d ɣur-k a yiwen, ay aḥnin bab lqedra, unzeɣ-d ɣur-k a yiwen, ay aḥnin bab lqedra, di lxaṭer-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-am, allez, anwa s-d-yerren i Ɛelǧa? Ma yella ssurfen fell-i kan, a Siham, terbaɛt lxir, ma ssurfen fell-i, ad kemmleɣ kan deg wawal n Lɛelǧa. Sin akin ad ṣubbeɣ, parce que sɛiɣ ccɣel. Donc, bien sûr. Terra tajmilt i usefru, nekki daɣen d asefru. Terra tajmilt i usefru, nekki atan ɣer ɣur-wen di le CD, s uẓawan, s lmusiqa, ssarameɣ ad yelhu, atan ɣer ɣur-wen. Dɣa isem-is Asefru. Asefru. Ṭṭfeɣ imru gar iḍuḍan, fkiɣ deg-s laman, yettaru deg isekkilen. Tawriqt m yin acebḥan, anwa deg-neɣ i s-yennan ad tuɣal d tin berriken? Imru ɣef wayen i d-ḥkan, s lmidad deg-s yellan, yessru-t-id d imeslayen. Am uzrar snint tɛeqqcin, neɣ tiziri yeḍwan tiɣaltin, rnan-d ccbaḥ i tmetti. Awal sya, wayeḍ syin, deg-sent ur ttemcabin, am yinzan i d-teǧǧa setti. Ddunit teččur d timɛayin, gar lḥerma d texnanasin, ma d tahregt tugi ad texsi. Allaɣ yesɛa amur-is, yemcawar akked lfeɛl-is, imru yeqqen-as tiktiwin. Imru yesmar-d lhemm-is, di tewriqt yufa iman-is, itteqqen-iten d tifyirin. Yal awal yewzen s lqis, s lɛezza yeṭṭef amḍiq-is, wa ɣer wa d tiseddarin. Wa ɣer wa d tiseddarin, i wawal kksent tikmamin, i wakken ad yesɛu azal. Tafyirt turew-d tidyanin, s umgarad d tɣawsiwin i yettakken i tudert lfal. Imeslayen-nni ticki snin, ttfeggiḍen-d am tɛawinin, ferrun i lehmum timsal. D wayi mi qqaren asefru, wa t-yeḍs, wa t-yesru, a s-yennecraḥ, a s-d-uḥzin. Tikwal di temsal iferru, ass nniḍen yecba aɣurru, d iles-nneɣ i s-d-yettawi. I umedyaz yeččur uqerru, d tamemt i d-iberru, yettṛebbi deg tsutiwin. I umedyaz yeččur uqerru, d tamemt i d-iberru, yettṛebbi deg tsutiwin. Di lebɣi-nwen. Tanemmirt a Dda Naṣer, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Bravo fell-ak a Dda Naṣer. Tanemmirt a Dda Naṣer. Dda Naṣer, toujours au top. Asefru s wazal-is. Bravo a Naṣer. Bravo a Naṣer. Iḥrez Rebbi di lebɣi-nwen. Ɛelǧiya akked Dda Naṣer. Cukkteɣ nnan-d ad nṣubb, ruḥet di lehna-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Siham ɣef wazal i d aɣ-tefkam, ama d kečči, ama d kemmi, ama d imeddukal-im merra. Yal tikkelt deg ad nali ɣer da s lɛezz d lḥerma. Aḥuddu aḥunnu fell-awen i merra, tiɣimit yid-wen a mreḥba. Ǧǧiɣ-awen sser d tlaba n sser. Saḥit a Dda Naṣer, au contraire, avec un grand plaisir a Dda Naṣer. Nniɣ-d, tcebbḥem-aɣ-d agraw d iɣerbazen, tuklalem leqder akter u akter. Ruḥ di lehna-k. Lǧemɛa d ssebt, ncallah ad nemlil. Di lehna. Rendez-vous lǧemɛa d ssebt. Ruḥ di lehna-k a Dda Naṣer. Iḍ-a aseɛdi, tirga lɛali, Ɛelǧiya waqil daɣen ad truḥ i d-tenna. Ɛelǧiya truḥ déjà. Dda Naṣer iruḥ daɣen. Rebbi tanemmirt-nsen i sin yid-sen, ragi ɣ-d-wwin. Ur ẓriɣ ara Dda Muḥend akked Dda Ɛli ma ad kemmlen. Dda Muḥend akked Dda Ɛli mazal-iten dagi. Ad s-nini kan uqbel, Dda Ɛli, i s-semḥem akked Dda Muḥend, tuli-d yid-neɣ Tamazɣa. Azul fell-am a Tamazɣa, mreḥba yes-m. Azul fell-awen. Azul a Tamazɣa. Lɛeslama-inem. Amek tettilim? Wellah, lḥemdullah, i kemmini? Lḥemdullah, lḥemdullah. Ça va, ddeqs-nneɣ. U kenwi, amek tettilim? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Tanemmirt imi nettili dagi a Siham. Azul akk fell-awen wid yellan dagi di lgast. Azul a Tamazɣa, lɛeslama-inem. Yuli-d daɣen isefra n Ḥmimi a Siham, yuli-d daɣen, azul fell-ak a isefra n Ḥmimi. Azul akk fell-awen, azul a Ɛezdin, azul a Siham. Tanemmirt-nwen ɣef usirem-agi. Tanemmirt-nwen. Cukkeɣ d tikkelt tamenzut a Ɛezdin, isefra n Ḥmimi, non? Tikkelt tamenzut, ya. Voilà, exactement. Nɛad ḥefḍeɣ a Ɛezdin, ça va, hein? Oui, tceffuḍ, Allah ibarek, très bonne mémoire. Slama-inek, mačči d tikkelt taneggarut, axxam d axxam-ik. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad uɣaleɣ ɣer Ɛezdin. Anda i d-newweḍ tura, Dda Ɛli yeɣli, ceggɛeɣ-as, ɛawdeɣ-as. Dda Ɛli d-yeqqar la connexion est très faible. Mais ouais, non, je les commentaires en attendant. Ouais. Nwali Dda Ɛli ma d-yuɣal, Nadia ma d-tuɣal aussi. Bac ur ttilin ara aṭas, ur ttili ara le cumul. Ttilin aṭas bac ad ten-id-nini. Wwḍeɣ-d, bah, ayen i d-yeɛficin kan. Anaṣli de Cheikh Nasser, notre artiste. Bon, tanemmirt-ik a gma, malheureusement, iruḥ, yeɛya ciṭuḥ. Tamazɣa, ayyuz fell-awen, azul a Tamazɣa, lɛeslama-im aussi. Dida la Belle, azul fell-am a weltma. Wallah kif, alors, wallah kif nwen, kif nwen aḥuddu ḥunnu fell-awen, tanemmirt-im a Dida. Acu nniḍen, Lanja, bravo. Isefra n Ḥmimi, iceggeɛ-am tijeǧǧigin. Kif kif daɣen, isefra n Ḥakim iceggeɛ-am, envoyé génial, isem-is comme un chat, trois fois, tlata iberdan, Ɛli Xerbac amedyaz. Kif kif daɣen, iceggeɛ-am ameddakel-ik, Allah ibarek. Anwa akken i yellan tura? Isefra n Ḥmimi iceggeɛ-am-d, envoyé une fois TikTok, aṭas i k-d-ilim d-iceggeɛ, Allah ibarek. Tanemmirt-ik a Isefra n Ḥmimi. Anwa akken i yellan tura? Isefra n Ḥmimi, ayyuz fell-ak a ccix, waqil d Naṣer mi d-yenna akkagi. Naṣer, tanemmirt a ccix Naṣer, effectivement. Tanina, Dida la Belle, tanemmirt-ik a Dda Naṣer. Dda Ɛli Xerbac, azul a Dida la Belle, asmi qqaren akk azul. Brahim Ajrad, azul fell-am, isem dina Siham, azul fell-ak a Brahim. Yemma, azul fell-awen a vous, azul a yemma, bonsoir a yemma. Voilà. Akked Belɛid Iber, azul fell-awen merra. Azul fell-ak a Belɛid, mmi-s tmurt-iw, mmi-s taddart-iw, a xali amecṭuḥ, azul fell-ak. Voilà, Siham, les commentaires. Merci beaucoup, Azdin. Aḥuddu ḥunnu fell-awen. Merci pour les cadeaux. Ḥmimi, merci beaucoup. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk wid i d-yefkan les cadeaux. Nniɣ-awen-d arraz-iw n ṣṣeḥ d kunwi d kunemti. Isefra n Ḥakim aussi, j'espère ad d-yali ar ɣur-neɣ. Aussi, nḥemmel aṭas isefra-ines. Tura bdiɣ ad ḥefḍeɣ imedyazen, Allah ibarek, ad ten-iḥrez Rebbi. Ssarameɣ aṭas yid-wen ad d-truḥem akka, ad ɣ-id-tcebbḥem, aṭas akka icennayen ad d-iruḥen ad ɣ-id-cebbḥen diɣenni, axaṭer d agraw n tmussni, agraw n twacult, c'est un live, voilà, il a une relation culturelle, tout ce qui est art, daɣenni la discussion entre nous. Même akka wid yellan di les commentaires, Azdin, wid akka yesɛan akka taɣawsa, un témoignage, aḥulfu peut-être yebɣa ad d-yini Siham Siti neɣ i wabɛaḍ akka imedyazen neɣ icennayen awal-is, avec un grand plaisir, xaṭer s yis-wen, s yis-kent akkagi. Am akken d-yenna Ɛezdin, daɣenni agraw-agi ilaq ad s-txedmem ifadden. Ad uɣaleɣ ɣer Ɛezdin, d tagsubi n urgaz. Azul fell-awen. Tuɣal Nadia, justement. Ɛeslama a Nadia. Azul a Nadia. مبروك، مبروك. مبروك. Ad d-nini tikkelt nniḍen azul fell-awen, ad d-nini akk kulci mebruk, ṣṣeḥḥa u lehna, akk wigad ad d-yewwin lbak. Nessaram akk lfuṛuḥ akk tekcem s ixxamen-nwen, u ad tferḥem akk, ncallah. U tanemmirt-nwen, bla ma nettu tapotage. Share, tekbis, share وقلب الاشتراك فضلا وليس أمرا، وشكرا. المسألة دي. Ɛezdin. نعم. ونادية واحد، نادية، نادية واحد. Ɛezdin. Ɛezdin. Aqlala. Nadia. Ad d-iniɣ, Nadia truḥ teɛreḍ-d, tuɣal-d, teẓriḍ. La, slama-ines. Rriɣ tilifun-iw ar congélateur. Terra tilifun-is. Yella, ara kenni. Ay, ɣas lḥamu a winni. Ah là là, simple. U même netta tuli-as la température meskin. Smeḥt-iyi, lakin daɣen, yal tikkelt ad d-nesmekti kan lxir-nneɣ, lxir-nwen, lferḥ-nneɣ, lferḥ-nwen. Arraw-nneɣ akka akk i d-yewwin le bac, ama d aqcic, ama d taqcict, c'est un plaisir, aḥuddu aḥunnu fell-asen. Daɣen lwaldin, ama d tiyemmatin, ama d ibabaten, lḥemdullah, yeffeɣ leɛtab ar tafat. Lukan ad teẓreḍ a Ɛezdin, ḥkan-iyi-d iḍelli yiwet l'image di l'école, nnan-d fetḥen-d portail. Arrac akk tiḥdayin ttazzalen, xaṭer l'école-agi anda yella mmi-s n weltma, c'est un côté professionnel, un côté général, et en même temps, c'est la fac. Et arrac akk ttazzalen, arrac akk ssefqaɛen tiyemmatin-nsen, qqaren-as on n'a pas eu le bac, tiyemmatin ttɛeggiḍent i téléphone. Et quand même, c'est magnifique, xas akken d asexlaɛ, mais après, yella lferḥ derrière. Ad s-nini, ha-t-an tarwa, win izerɛen, yemger ar taggara. Daɣen ur tettut ara akkagi, wid ur d-newwi ara, ur tengir ara ddunit, qabel di lehna, am ass-a. Daɣen, ncallah ad yiɣzif leɛmer. Ad wen-nefreḥ diɣ i kunwi, am akken nefreḥ ussan-agi ṣḥab le brevet. Daɣen ur tettuɣ ara yiwet tpupit deg yelli-s n weltma, tewwi-d la sixième, tagi d Elena, la princesse, tewwi-tt-id avec mention, truḥ ar lcollège, Allah ibarek. Wala aseggas-agi, ça fait plaisir, arrac akk ssefraḥen, d iɛezzulen, tiḥdayin d tiɛezzulen, ten-iḥerz Rebbi, ten-iḥerz Rebbi akk, ncallah. Ur ẓriɣ ara, Ɛezdin, ma nkemmel deg-s, neɣ ad nuɣal ciṭiṭuḥ ar Nadia. Nuɣal ar Nadia, ma yehwa-yam, axaṭer Nadia tṣubb, ɛeddan aṭas n yeḥricen, les pas. Teṭṭef-itt tawla, Nadia, congélateur, Ɛezdin tekcem ar la morgue. Juste, Laṭif. Laṭif. Terra congélateur. Kcem congélateur, kcem congélateur. Ami s-teksuk tawla. Cafu ɛemmi Nadia. Ah, ugaɣ ad iṭṭerḍeq fell-i, Siham, ila akk chargeur, yerna deg win ad iẓid yeḥma, mbeɛd ixeṣṣ-iyi kan. C'est ça. Obligé de terre congélateur. Bṣeḥ a Siham uqbel. Nɛam a Ɛezdin, semmeḥ-iyi. Nɛam a Siham uqbel ad d-tawi Nadia leqdic-is akk i yettawi d'habitude, ad s-necreḍ ad aɣ-d-tawi swa asefru neɣ taɣect uqbel. Ah, Nadia. Ah, si, si. Extrait la chanson nniḍen, ma tt-id-afen, mbeɛd asefru, mbeɛd ar taggara, parce que aṭas i yella, Allah ibarek di lgast. Yerbeḥ a Nadia. Ala, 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 kul yiwen s umkan-is. A Nadia, a Nadia, s trici ara, yak. Yaxi lbak wwin-t-id warrac. Nḍelb-am-t-id a Nadia, mačči nḍelb-am-t-id ad aɣ-d-tawiḍ asefru neɣ ad aɣ-d-tawiḍ taɣect. Xaṭer tamedyazt-im, Allah ibarek, ur d-tegzem ara awal ssiɛqa. Nɛam, tamedyazt-im, Allah ibarek. Tamedyazt-im, Allah ibarek, nḥemmel-itt akk, c'est des beaux messages i tesɛeddayeḍ, nwala les messages-nni sani wwḍen. Awi-yaɣ-d akka yiwet lɛali-agi, message-im, ad tesɛeddiḍ a Nadia, ma ulac aɣilif. Ad d-awiɣ ayen iṭuqqten taggara-agi, gad yettḥasaben wiyaḍ ɣef wayen i d-nnan wiyaḍ nniḍen. Wagi s-iniɣ kan, ḥaseb-iyi ɣef wayen i k-nniɣ, mačči ayen nnan medden. Ɣef lehdur-iw akk cfiɣ, win iṣeḥḥan ay d-iqabel. Ar wudem-ik ad k-d-iniɣ, yak ur telliḍ d awaɣzen. Yir awal ur sɛiɣ, iwacu i yi-tesbibbem? Asmi terɛeḍ deg unebdu, nekkni nerra-tt i uqezzeb. S lucayer n Yillu, yernu neggumma neḥzeb. Ala nettawi ddeɛwessu, tidet imḍel-itt lekdeb. Aḥlil, amek ara ɣ-teḍru, ugadeɣ a yemma nesleb. Tiyita ansi d-tekka, ur telli seg uberrani. Ččiɣ yid-sen tagella, wid i yi-xedɛen ass-agi. Lukan fhimen kra, illa Rebbi yettwali. Amek ara qablen azekka, yak ddunit d lfani. Lekdeb yeɣba tidet, nekkni neḥḍer nettwali. Uddin-aɣ ticerket, heggan-d deg-s ad neɣli, gezmen-aɣ tiferret, ugaden aman ɛelli, uran-aɣ taḥerzet, ur nemmut ur nelli. Uran-aɣ taḥerzet, ur nemmut ur nelli. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-am a Nadia. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt-nwen. Ibarek. Abu. En tous les cas, Nadia, tella kan yiwet n lḥaǧa. Neqqar akka, netta wellah lɛebd, yeɛni, tamussni-inu n ddunit, yelha kan win yettaṭṭafen deg Rebbi, axaṭer ticerket diri-tt, lxawa telha, nniya telha, ṣṣeḥ yelha, tidet telha. Akken yebɣu yili lḥal, akken nebɣuḍ ɣezzifeḍ aya, laqrar-ik ad yali wass. Win yeṭṭfen di Rebbi, win iɛuzz Rebbi, lɛebd wellah ma yekkes-as. Ncallah. Oui, c'est vrai. Akka, ad yehdi Rebbi lxelq-is. Tanemmirt-nwen akk wigi d commentaire. Acu tennam a Ɛezdin, ad nsel quelques extraits a Nadia, mbeɛd, a Nadia. Oui. Ad kem-yehdu Rebbi, ḥader atmaten-nneɣ les commentaires, ah. Yerbeḥ, juste ad s-nini kan azul i Rabaḥ, mbeɛd nkemmel s Nadia. Azul a Rabaḥ. A Ccix Rabeḥ. Rabeḥ. Azul fell-awen, a la famille, amek i tettilim? Ça va? Azul fell-ak a Rabeḥ a gma, lɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen. Azul fell-ak a Rabeḥ. Tgerrzeḍ a Sliman. Yetteffeẓ ula lawan-agi, yetteffeẓ dagi d ccɣel-is. Anwa? Ǧǧeɣ-d ɛeslama ad d-idda, Rebbi toujours akka. Azul a Rabeḥ, ɛeslama. Voilà. Ɛezdin nessen-it. Ad ɣ-d-yeǧǧ di lgest, netta ad iruḥ ad d-iffeẓ. Ur tteffẓeɣ ara, ǧǧ asawal ad d-ikfu Rabeḥ, ad kem-ihdu Rebbi. Oh. A nniya-k lehbal, am akken ur tesli ara. Ṣaḥḥa-k, ṣaḥḥa-k a Ɛezdin, ṣaḥḥa-k. Ṣaḥḥa Rebbi, ṣaḥḥa, pardon, désolé. Ulac uɣilif, normal. A weddi, mačči d Tanemmirt a Dida. Ẓriɣ a Dida, ẓriɣ. Ad kem-ssineɣ ara. Ɛezdin, bɣiɣ kan ad teẓreḍ ma d aɣrum bu leḥwal ara tessettuḍ, ma acu tessettuḍ. Aɣrum bu tkasrulin, mačči bu leḥwal. Bon, ulac uɣilif. A Rabeḥ, ɛeslama-k. Qqim yid-neɣ, ad nuɣal a Nadia. Ma ulac uɣilif, efk-aɣ-d kra akkagi, les extraits. Bon, wid yellan di lgest, ad nxemmem après, tettkim ara tura. Ad nezwir di les commentaires, axaṭer généralement akk les artistes i yellan dagi tessnem akk tuɣac. Nadia, ḥader-iten cwiṭ, ma yehda-kem Rebbi. Ad fkeɣ tagi teshel maḍi, yeɛni d yiwen unaẓur yettwassnen. Akka, ssarameɣ ad t-id-ɛeqlen. Normalement, ad d-tebdu kan la chanson, ad t-id-ɛeqlen. Amek? Ah, wali les commentaires. Kemmleɣ i daq. Ay, les commentaires, anwa-t wagi? Azal. Normalement, ṣṣut-agi iban. Aya di les commentaires. Ay, 66-agi yellan ad ttwalin. Bla ma nettu tapotage, bien sûr. Tikbis, Karim Xalfawi, ala, a Belɛid, yewwet-ik wugur. Itri, ixdem point d'interrogation. D tlata ayenni. 3 tmellalin tyaziḍt. Ruḥ. Au suivant. Ɛawed-as-d ciṭuḥ a Nadia. As-d-rnuɣ ciṭ, ay. Ɛezdi Poésie, Ɛezdi, la caqad Ɛezdi Poésie. Mačči d Takfarinas. Aywa, nnas Ɛezdi Nic. Ur tt-id-ufin ara. Ayaw les commentaires. Ma yella win i t-yessnen, et pourtant yettwassen wagi. Ayaw, ṣḥab lgest, sinon, ṣḥab le guest. Voilà, ṣḥab lgest, ma ulac win i t-yessnen, ad t-id-yini. Sinon, Ma ssneɣ-t. Ah ouais? Ɛawed-as-d Dda Muḥend. Maɛlic. Ɛebd Qbiḥ. Mais qbel ma d ajdid. Wagi, mačči d aqdim xaṭi, isem-is mačči d ajdid, aṭas ay yesɛa déjà, nekk déjà asmi meẓẓiyeɣ lliɣ ttḥessiseɣ-as. Wagi, d Uqasi. D acennay-nneɣ Uqasi. Nettsallim fell-as. Voilà. Aba, cfut i acennay Uqasi, anu-as-d a Nadia wayeḍ. Ana d-yusi ṣɛib ara. Ǧǧet-ten ad d-afen ciṭuḥ ass-agi. Normalement, wigi, amek i s-qqaren, yessnen. A Nadia, exceptionnellement, c'est-à-dire, arrac rebḥen lbak, ǧǧet-ten ad rebḥen. Mehbu Rebbi. Ad s-d-xedmeɣ yiwet teshel maḍi, ay. Allez. Attan. Dɣa ma ur tessinem ara tagi dɣa. Aywa. Azul a Ḥayat, azul, Itri n ṣṣbeḥ, azul akk fell-awen. Ah, ṭṭra tagi teshel maḍi. Belxir Muḥend Akli, yella Belɛid dagi, awal, l'archiviste-nneɣ Belɛid. Tanemmirt-ik a Belɛid, aḥuddu fell-awen. Tufa-tt-id Dida d'abord, BMA. Txeddem les initiales-ines, BMA. Ya. Tufa-tt-id. Ah, ur d-nniɣ ara. Awasin-agi ẓewren di lecɣal-agi, Belɛid akked Dida, ẓewren akk. Awa, remarque, am Siham, tceffu mliḥ am nekk. Allez, troisième, a Nadia. A Nadia, c'est صعيب ara ǧǧiɣ ad d-afeɣ tikkelt-agi nekkini, ah. Awa. A Nadia, ad ttekkiɣ. Amek? Ad ttekkiɣ. Ah, tura ad nwali acu ad d-nesɛeddi qbel, umbeɛd. Ad txemmim ara, Nadia, ruḥ kan. Tagi teshel daɣen, atan. Ah, wid isehlen akk ayagi wen-d-wwiɣ ass-a. Ah, tella-yak-d tagi, ay, ur mliɣ ara anida nwat wagi, ah, iwa. Kellex-iyi. Yufa-d iman-is waḥed, xas beddel-it. Ur faqen ara. Wallah, ma faqeɣ. Aḥay. Aḥay. Yenna-d iman-is weḥd-s. Ad ɛiwdeɣ tayeḍ. Awa, ɛiwed-as a Nadia, yella tagi yella. Stop a Nadia, stop, stop. A Nadia. Wagi yernu daɣen n tura, anɛam. Nadia, mačči d l'extrait wagi, d la chanson i d-txedmeḍ. Itri am iqamuḥ n Saɛid. Akken ur tt-id-ufin ara. Itri am iqamuḥ n Saɛid. Saɛid, ala. Ɛawed-d ciṭuḥ kan di Benadja. Wa, atan tufa-t-id Tamazɣa d Wahab. Tanemmirt-im a Tamazɣa, ḥedd aḥunnu fell-awen. Bravo. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Akka, ad uɣaleɣ ɣer ccna, A Nadia, quatrième. A Nadia, efk-aɣ-id tameṭṭut tikkelt-agi. Azul a Ǧuhar. Tilawin ṭṭsent akk tura. Ǧuhar? Tilawin ṭṭsent akk. Tilawin ṭṭsent akk tura. Acu ad d-afeɣ tura dagi, bon. Awal. Acu ad nwali ma ad akka. Tagi diɣ tettwassen. Ba, ad s-nxemmem normal, ad tt-id-nadder, voilà. Tettaḍsaḍ, ah? Qqareɣ si sehlet, si sehlet, anta si sehleɣ-tent-id. Ad tt-ǧǧeɣ ad d-tenṭeq neɣ ad tt-ǧǧeɣ ara? Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ha-tt-an. Tagi Siham. Ala, ala. Ah bon? La trici, trici, akessar-agi. Siham. Ah, trici. Ala. Non. D yiwet i d-yeqqaren yiwet n Siham. Non, nekk qqas ɛeddi-d yiwet n Siham, umbeɛd ad d-nesɛeddi, ma d-ɛeddin qbel atmaten-agi, ad d-nesɛeddi yiwet n Siham. A Nadia, avanci ciṭuḥ, avanci ciṭuḥ di liste ixeddmen, sɛeddi-d. Ayo. Ḥbes a Nadia, ḥbes, ḥbes. Ha-tt-an. Ya xeṣṣara ur tt-id-tufem ara. Amek i tebɣam ad naf, ur nesli ara i ṣṣut, ma d argaz neɣ d tameṭṭut? Ah, ẓer ma Voilà, Ḥnifa, Ḥnifa. Commentaire, Ḥnifa, voilà. Dida, Dida, création, Ḥnifa. Ǧerǧer, am teqqar sali-yi-d. Ǧerǧer, voilà, ana tanemmirt, tura. Ḥedd aḥunnu fell-awen. Akka, nuɣal ar uḥric-nniḍen, a Siham Ɛezdin. Tanemmirt. Anɛam, a Siham. C'est amusant, là, c'est amusant, a Nadia, Nadia. Ah bah, merci beaucoup, Nadia Tili. Ma ulac uɣilif, ad nsalit kan deux personnes i yellan dagi, bɣan ad d-alin, wid i d-iɛeddan. Ad d-am-naker amkan-im, maɛlic, ad kem-id-nerr. Anwa i terniḍ a Ɛmer? Amek i k-s-qqaren? Anwa i terniḍ? Anwa i terniḍ a Rina, ini-as d Ḥlima-nneɣ, ad ṣubbeɣ. Ad kem-id-nerr, ad d-id suref-aneɣ, yaxi, maɛlic, ad ṣubbeɣ. Rabeḥ, Rabeḥ. Ah non, Rabeḥ werɛad i d-iɛedda. Iṣubb Rabeḥ, iṣubb. Annaɣ a Rabeḥ. A Rabeḥ, semḥ-aɣ keččini, uɣal-d, uɣal-d ad ɣ-d-tɣenniḍ, nekk i k-d-icerḍen taɣect ass-agi. Salit-aɣ-d Dura, Brahim iruḥ cukkeɣ, atan dagi. Ouais. Non. Brahim, Dura, Dura. Dura, azul. Azul, azul akk fell-awen, mselxir fell-awen. Txuṣṣ-iyi ciṭuḥ la connexion, meɛna maɛlic. Azul fell-am. A Dura, ibeddel ṣṣut-im. Azul. Axaṭer aql-i di tmurt. Attan di tmurt, d aymi d-yewwi. Ɛni tamurt-agi tettbeddil leṣwat a Dura? Kkseɣ-ak lxiq, kkseɣ-ak, uɣaleɣ bien. Kkes-iyi stress. A Dura. Qui dit France, dit le stress. Am qqareɣ, ma tgiḍ seksu, ma tgiḍ seksu. Ass-agi d win i d-rriɣ. Allah ibarek. Wallah. Yerna sewweɣ-t-id a Siham, sewweɣ-t-id s ucedluḥ. Tefka-yi tmeṭṭut n gma acedluḥ. Bas sewweɣ-d amermiḍ annect-ilat, nečča yakk, xedmeɣ-t akk d lweɛda. Nečča-t akk ɣef tikkelt. Ya badi ttḥarab a Dura, ma d nekkni ur tceggɛeḍ ara. Maɛlic. Dayen, nniɣ-am kra asmi ara d-aseɣ ad uɣaleɣ. Lɛa Nadia, kan ad truḥeḍ ad teččeḍ, ad tt-nerr. A Dura, t'as fait un bon voyage, ça va? Oui, ça va, alhamdoulilah. Ça va. Wallah, ça va. Ǧǧiɣ-am-d un message, ǧǧiɣ-am-d un message sur Messenger, mbeɛd tu me réponds. Non, c'est le Messenger, maɛlic, am d-ǧǧeɣ après le Messenger di privé. Xaṭer mačči voilà, parce que le WhatsApp. Maɛlic, le WhatsApp ur yi-d-teṭṭifeḍ ara, neɣ ḥṣiɣ acu yellan, maɛlic. Tura mbeɛd am i-d-ǧǧeɣ le Messenger inu di le privé, y a pas de souci. Am d-ǧǧeɣ voilà. Neɣ eǧǧ-iyi-d isem-inem di TikTok, eǧǧ-iyi-t-id di privé, nekkini am d-ceggɛeɣ. C'est le même, c'est le même, c'est le même i d wagi n TikTok. Ah, d'accord, très bien. Yiwen le profil, kif kif. Mselxir, isem-is isefra n Ḥmimi, ɛeslama. Azul a weltma, azul fell-am. Ah, txeddmeḍ tamedyazt d ayen kan, s lqaɛ, amek i s-qqaren akkenni, vraiment s lmul. Tanemmirt-im, ad kem-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt. D'ailleurs, yeɛǧeb-iyi-d lḥal mi k-id-ufiɣ dagi, ferḥeɣ ayendin. Je te souhaite une bonne continuation. Voilà. Ttpartajiɣ tikwal isefra-inek, ma yili akkagi, yettili le sens, xedmeɣ la vidéo, ttakkumpaniɣ-t-id, rnu-yas le charme, isefra-nni-inek, Allah ibarek. Ça me fait un grand plaisir. Tanemmirt-im s tussda. Tanemmirt-im ɣef usebɣes. Ayen yelhan yelha. Très gentil, tanemmirt. Ulac uɣilif. Kemmel kan. Ah bah oui, de toute façon, ḥaca. Ah oui, ḥaca kemmel ara ikemmel. A Dura, ixi ad teqqimeḍ yid-neɣ, ad navansi di lgast, ad nuɣal toujours ɣer ɣur-m. Qqim yid-neɣ ass-agi. Oui, aql-iyi da. Tanemmirt a Dura, alḥemdulillah, mi txedmeḍ un bon voyage, teɛǧeb mecṭuḥ tmurt, teɛǧeb mecṭuḥ. Saḥit a Ɛezdin, saḥit, saḥit. Tanemmirt, bienvenue encore. Laxam-im aussi, évidemment. Saḥit, merci, c'est gentil. Saḥit a weltma. Kamal, Kamal a gma, ad nsel d ajdid ar ɣur-neɣ ass-agi, ncallah mačči d ajdid, yeqqim, ad yuɣal d aqdim yid-neɣ. Mačči d tikkelt tamezwarut, azul fell-ak tikkelt nniḍen a gma. Azul merra fell-awen. Ad k-d-nsel ihi, ncallah. Kamal. Azul, azul. Hop là. Ad tt-id-nekkes lgiṭart-nni, ça fait longtemps si d-kkseɣ ara lgiṭart-agi. Ah oui, tjemɛeḍ-tt kan a Kamal. Voilà. Alors, bɣiɣ ad d-aruɣ une chanson, c'est une de mes compositions. Donc, xedmeɣ-tt ɣef widak-nni akk yeɣlin akken ar tlelli, voilà, donc, s-nerra tajmilt. Il s'intitule, voilà, il s'intitule Layla. Ad tili di lxaṭer-nni. Tanemmirt-ik a Kamal. Asawaḍ ar ɣur-k a gma. Merci. la Layla, la Layla, d kemm i ɣ-igan akka. La Layla, d kemm i ɣ-igan akka. Cfut, ɣurwat ad tettum, ad tettum tayemmat ittrun. Cfut, ɣurwat ad tettum, ad tettum tayemmat ittrun. Ɣef mmi-s yeɣlin f tlelli, ɣef mmi-s yeɣlin f tlelli. Layla, Layla, Layla. Layla, Layla, Layla. La Layla, la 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 Layla. La Layla, d kemm i ɣ-igan akka. La Layla, d kemm i ɣ-igan akka. Cfut, ur tettut ara. Lḥut, slemdet tira. Amezruy-nneɣ meqqer. Amezruy-nneɣ meqqer. Layla, Layla, Layla. Layla, Layla, Layla. La Layla, la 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 Layla. La Layla, d kemm i ɣ-igan akka. La Layla, d kemm i ɣ-igan akka. Des îles Canaries jusqu'à Siwa, de la Mauritanie jusqu'à Djerba, la langue est berbère, se nomme Tamazɣa. La langue est berbère, se nomme Tamazɣa. Layla, Layla, Layla. Layla, Layla, Layla. La Layla, la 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 Layla. La Layla, d kemm i ɣ-igan akka. La Layla, d kemm i ɣ-igan akka. Si tegzirt Taknarit alamma d Siwa, si tmurt tamuritanit alamma d Djerba, tutlayt-nneɣ d tamaziɣt, isem-is Tamazɣa. Tutlayt-nneɣ d tamaziɣt, isem-is Tamazɣa. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt. Magnifique la chanson, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Kamal, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Merci, tanemmirt-nwen akk, ṣaḥit. Bravo. Merci beaucoup. Dida Tamazɣa isefra, ǧuɣ, a Dda Ɛli, ɛeslama-k, micro-nwen. Arǧut, arǧut. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Kamal. A Kamal, tanemmirt-ik d tameqqrant. Merci beaucoup, merci a Dda Ɛli, ça fait longtemps. Ouais, ouais. Une belle mélodie. Un style d ajdid ar wegraw-nneɣ, un texte magnifique. Voilà, c'est, inchallah, mačči d tikkelt taneggarut, quand même, Kamal, ad d-terzuḍ akka ɣur-neɣ. Netta yettɣenni-d, yettimajini-d iman-iw sufella teflukt, ačapuni, sombrero. Truḥeḍ armi d les Canaries, armi d Targit i ttarguɣ. Tanemmirt-ik a Kamal, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Voilà. A Kamal, twalaḍ Nadia-nni, ara k-timajini tewwiḍ-tt. Ouais. Nadia truḥ ar les Îles Canaries, tuɣal-d. Voilà, voilà. Nadia tettargu aṭas. Ah, voilà. Il faut y aller voir là, voilà. Et notre culture, elle est partout. Donc, bravo. On est les premiers sur ces terres-là, donc il faut les sauvegarder. Voilà. Bravo. Il faut garder la culture. A Kamal, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, est-ce que vous êtes d'At Wasif ou pas? Non, non, que la région Bouzguène. Ah, d Buzgan, Allah ibarek. Voilà. Ẓriɣ ma tessneḍ Igersafen. Ay axeṣṣar-iw. N At Yeǧǧar. Ah, Igersafen n At Yeǧǧar. Igersafen, en 98, 97, parmi les premières fêtes i xedmeɣ dinna, yelli-s n Dda Lḥusin. Ah. Ah, est-ce que teẓriḍ à peu près anwa? Ah, bah, oui, oui, oui. Le village de 99 martyrs. Ouais, et c'est, xedmeɣ-asen, enfin, nexdem tameɣra, D'ailleurs, nitni dagi ttilin en France, Zhira et tout ça fait. La mariée s'appelle Zhira. Nettsellim fell-asen d'ailleurs, sslam-nneɣ d ameqqran i Igersafen. Merci beaucoup. Buzgan, pratiquement, xedmeɣ-tt akk a Kamal. C'est ta famille d ṭṭerf. Ah oui. Ayla. Et Buzgan, teḥḍer Buzgan, les artistes sɛan une place spéciale, cuisine. Ah, acḥal ḥemmleɣ aɣrum d ifelfel n Buzgan, c'est magnifique. Asma mɛa ciṭuḥ Ɛezdin. Voilà, tesliḍ a Ɛezdin, yeqqan truḥeḍ ar Buzgan, ihi. Lawan-agi, ya. Teqqareḍ ma yesri lecɣal-agi. Naɛam, lawan-agi, ya. Yak a Ɛezdin, mi truḥeḍ ruḥ ar Kamal ar Buzgan. Tzemrem ad teqqimem akka xerṣum ad tekka ɣef 12 ad d-tadrem ifelfel-agi, tout ça. Lawan-agi ad d-tadrem lecɣal-agi. Ah, yiwet akka, très dangereux. Nekk akk tebluki, nekk akk d yiwet, nekk ad teqqimemt ukessar, ur d-tesrimt ara les guests imi d-nebder iɣerman n uxxam. A Kamal, a Kamal. Tesqaḍem, c'est normal. Ma d Igersafen i telliḍ, heggi-as-d axxam a Ɛezdin, ataya. La, a taddart-iw, zemreɣ ad m-iniɣ ay teɛreq tura, ça fait depuis, ça fait longtemps ur nruḥ ara. Ça fait très très longtemps. Ah oui. En 26 ans, ṣubbeɣ n 3 ayyam. Ih, ddeqs-ik. Imi ur tettuḍ ara taqbaylit, aql-ik telhiḍ. Non, non, taqbaylit, ulac acu ara yi-tt-issun. Ouais, ouais, c'est vrai. Voilà. Parce que 26 ans, 3 ayyam, nekk aql-i ɛamayen dagi ad ttruɣ. Nekk aql-i ɛamayen dagi. Après, voilà, la famille dagi akk i tella, donc même les cousins, la famille mecṭuḥet, donc presque dagi lɣerba akk i llan, du coup, Ah, d'accord. Ah, dagi llan, dagi llan. Yettawin presque ar dinna, ouais. Nekkini ǧǧiɣ ad truḥ iḍelli ar tmurt, ttruɣ, nniɣ-as ay axeṣṣar-iw, teǧǧa-yi ǧǧiɣ ad truḥ ar tmurt. Ma ssiwleɣ dagi kan ad tt-id-ṭṭfeɣ, tura mi truḥ ar tmurt, iwḥa-yi-d Rebbi kullec yebɛed. Atan ad tsawel-iyi-d, ad k-teqqar Tqelqeɣ fell-am, wallah. A Siham, mačči d tittini i kem-ttuɣ, tqelqeɣ fell-am, justement, atan. Ceggɛeɣ-as message i Jugurtha baba-s akked Nadia. Nadia tsawel-iyi-d, nniɣ-as ini-as ad s-tini i Nurdin ad iconsulter la messagerie-ines, parce que xaṭer y a un problème n WhatsApp, je sais pas. Oui, tenna-yi-d, wala i yi-d-tenna. D ayen tameddit-agi twalaḍ ur tɛeṭṭleḍ ara a Siham, tessawleḍ-d kan, tenniḍ-d belli d live, dɣa d ayen, nekk yeffeɣ aqerruy-iw, dɣa d ayen. Deg uzal-nni, ǧǧiɣ, même nekk deg uzal-nni ɛyiɣ ciṭuḥ, yerna akka, xaṭer yessawel-iyi-d Jugurtha, yeǧǧa-yi-d un message, yenna-yi-d contacter Ǧuɣa. Truḥeḍ la page professionnelle i Ǧuɣa, d amu yeṭṭifeḍ ara, maɛlic, après nemsawal, am i d-ǧǧiɣ di TikTok, mi d-ǧǧiɣ Messenger-inu di TikTok. Mačči d aɣbel. Axaṭer ẓriɣ twalfeḍ-iyi a Siham, ẓriɣ. Wallah, walfeɣ-kem a taɛzizt, je te jure. Yewɛer akka, ini-as-d Ḥman Lḥaraci, wolef kif sahel. Déjà Nadia, ma ssiwleɣ ur tt-id-ttaṭṭafeɣ ara, tqelliqeɣ. Deg uzal-nni sawleɣ-as, qqareɣ, ay axeṣṣar-iw, ula d tagi ur tt-répondre ara daɣen. Teẓriḍ, Et puis 3 semaines kan ad d-uɣaleɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Heureusement, teẓriḍ a Ǧuɣa, tura teẓriḍ Ɛezdin, Ɛezdin. Naɛam. Axaṭer ad nxeṭṭi Ǧuɣa, ad d-tawi kullec ur nḥemmel si tmurt. Bra aqerruy-is, nekk ad cerḍeɣ. Aya, xlaṣ. Acu tebɣam akk, inimt-iyi-d acu tebɣam. Umbeɛd, umbeɛd, ad nceggeɛ. Mbeɛd, ad nṣemmeɛ akk lɣaci daɣen. Tura yeshel. Nekk ferḥeɣ. Ad d-kamel atan di Buzgan. Kima ma tewwiḍ-d kra n tbexsisin, ur d-yeqqar ara ala. D aqerquc i yellan. Tibexsisin. Robert, efk-iyi-d un cadeau, a Siham. Anwa? Robert, efk-iyi-d un cadeau. A Robert, xas kan ali d-ḥwaǧeɣ-k a Robert. A Kamal, a Robert, ad yili kan umkan ad ak-id-nsali. A Kamal, tura nnaɣ-id, ma tqerbeḍ, ḥeqq baba-k u jeddi-k ar ten-teččeḍ, ama tewwiḍ-d rebɛa, ad ak-d-fkeɣ yiwet i kečč, yiwet i Ɛezdin, yiwet i nekkini, yiwet i wergaz-iw. Ah ben, nekk aql-i le sud, aql-i côté Marseille. Ah, ihi ali-d ar Paris, ad k-d-iniɣ ṭṭef TGV, ad teččeḍ tabexsist. Amek akka ad yeṭṭef TGV ɣef yiwet tbexsist? Maɛlic. Non, non, non. Tabexsist-agi ɣlayet, tabexsist-agi. Paris, ttaliɣ de temps en temps ar Paris. Sɛiɣ imeddukal-iw din, donc je monte. Qqar Murad, ma tebɣam ad wen-in-ceggɛeɣ akk, init-d kan. Meqqar ula nekkni nceggeɛ-d fiḥel ma steqsan. Non, mačči d tibexsisin n tmurt. Sɛiɣ tibexsisin n dagi, mais tibexsisin n tmurt sɛant lbenna-nsent. D rriḥa-nni n tmurt. Voilà. Rriḥa-nni n tmurt, mačči tibexsisin llant dagi, mais c'est pas la même chose. Ma terḍeqt akk akkenni. Adjura. Surtout ma terḍeqt akk akkenni, ticraḍ-nni. Cukkeɣ teččiḍ tibexsisin. C'est sûr, wwin-am-tent-id. Iban kan akka. Wallah mazal. Wallah mazal. Ḥeqq Rebbi mazal. Ay a Nadia Bukar. Ay, kent twalam acḥal ḥemmleɣ lkermus. Ayo. Ma d le sujet-agi terwiḍ, ɛni kit ass-agi. Oui, si, ḥemmel-iken. Tura mi yessenṭi, ur nečči. Terwi fell-ak a Ɛezdin, terwi fell-ak. Wallah, tkecmeḍ-d le sujet tabou. Iyyaw ad navansi, iyyaw ad navansi. Tixer, tixer. DHL, DHL 24 heures taweḍ. Naɛam. Dda Ɛli iban iḥemmel iḥbuben, zzit, aɣrum uquran. Voilà. Ha? Ḥemmleɣ-ten akk, meɛna lkermus akter. Ad d-ternuḍ daɣen a Dda Ɛli, ya. A Dda Ɛli, jmeɛ-as amur-is i yelli-k. Lkermus akter, d ṣṣeḥ. A Kamal. A Kamal, nekkini ḥemmleɣ kullec. Lḥaǧa n tmurt, ḥemmleɣ kullec. Ameɛna wellah ad wen-d-iniɣ la vérité. Ula d Ḥemmu Buɛlam n Lezzayer. Ah bah oui. Bah oui. C'est des souvenirs, c'est des souvenirs. Écoute, ad m-d-iniɣ, wallah, seksu, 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 xeddmeɣ-t-id akken xeddmen, akken ssufuɣen akken i weɛda. Les carottes, les pois chiches et la graine, zzit, yebṣel, voilà. C'est mon meilleur couscous, c'est le meilleur couscous du monde parce que d win i ferqeɣ d imeddukal-iw, imi ara s-d-awiɣ taddart akka ad d-ssuffɣen ijeflen n seksu, je le partage avec le, c'est le meilleur couscous qui soit. C'est les souvenirs-nni akk, voilà, c'est ça qui, oui. A Kamal, ẓer acu ak-promiɣ. Asmi ad d-taliḍ à Paris, siwel-iyi-d, ad d-xedmeɣ seksu-nni, amek i qqaren dagi i Fransa, le couscous berbère, yerna sɛiɣ llubya n Leqbayel bio. Ah. Ah, sɛiɣ llubya n Leqbayel, ur tesɛi ara akk ddwa. D ɛemti i tt-yeẓẓan, i tt-yessefrurin, i tt-yesseɣren, i tt-id-yextaren taɛeqqayt s tɛeqqayt, sɛiɣ-tt dagi, ad s-rnuɣ acedluḥ a Ɛezdin, ma ur d-tusiḍ ara, tant pis pour toi. Tzemrem ara tbeddlem asujet tura, beddlet-aɣ. Iyyaw ad nruḥ ar Tmazɣa, iyyaw, tixret-aɣ i sujet-agi, yewɛer. Qseḥ. C'est culinaire. Qseḥ mliḥ wagi. La fell-awen. Ay Ɛezdin, aḍebsi lkermus d asemmaḍ. Ah, bah oui, bon, Tamazɣa, Tamazɣa. Amek i k-yeqqar a Siham, d ddunit ay at laxert. Ddunit ay at laxert. Ɛezdin, Ɛezdin. Siham. Marie, anɛam. D ddunit ay at laxert. La, s ddunit ay at laxert. Teẓriḍ Ɛezdin, ad s-ternuḍ aḍebsi ufeqqus akka d aẓidan. Wa Tamazɣa, wa-yaɣ-d kan asefru akked Ḥakim ɣef iman-im. Tixret-aɣ i sujet-agi si ṭṭalba, hak kan. Imagine ad d-ɛeggem iɣi n tfunast s uɣrum uquran. Ẓriɣ, ẓriɣ acki qerḥ imeẓẓuɣ-iw, tebda yettɛeẓẓeg, ẓriɣ, selleɣ ara mliḥ acu teqqarem. Ah là là. Rebbi. Win yefka Rebbi lxir. Win yefka Rebbi lxir, ur nettixir. Nettixir, franchement. Allez, allez, avancez, ad nruḥ le guest. Ah, Kamal, ur ttruḥu ara, hein? Ah, xaṭi, après. Ad qqimeɣ, ça va. Robert, mazal-it les commentaires, j'espère, Nadia. Kent ara yettceggiɛ mi d les cadeaux, mazal-it, oui. Mazal-it, mazal-it. Merci Robert, merci, merci. Kečč déjà d cadeau, a gma ɛzizen. Kunwi akked les cadeaux, Allah ibarek. Allez, on nsel i Tmazɣa akked Ḥakim. A Robert, rju kan, c'est ça, ad d-nnan, neɣ anwa d-iɛeddan? Tamazɣa, Tamazɣa, Tamazɣa akked Ḥakim. Zeɛma, si, Tamazɣa, si j'ai une bonne mémoire, txeddem waqila i d-yusin idwen. Mimi. Ackit. Wagi dɣa, Mimi, mačči duo-agi Ḥakim. Yetɛedda mliḥ. Mimi, ah, pardon, pardon, a Ḥmimi. Semḥ-iyi leɛnaya-k. Ah, dayen, Ah, bon.